bana ba motho batho ba hufa ke ge re ratana re le monna le mosadi batho ba hufa ke ge re ratana sensa rena dilo tše dingwe di kgona go tsena ka gae tša hlola dintwa e šita le molekani wa gago o kgona go no fetošwa go ba motho mongwe o sa mo tsebeng ngwana wa gago o kgona go fetošwa motho o mongwe wo o sa mo tsebego ke moka bonna ba thoma go ata ka gare ga lapa bonna ba thoma a go hlola seo se sa nyakegego pele ga sefatlhego sa modimo le badimo a re te tlhokomeleng magagešo re tsebeng fela gore taba ya gore motho a šupiwe ka monwana ka tše mpe na e ka ba kotsi ga ka kang goba e ka hlolla motho wo a šupiwago ka monwana melato ya mohuta mang lentšo le re a hlompha mmago le tatago gore matšatši a gago a kgone go ntšhifala hlompha mmago le tatago a gore matšatši a gago a kgone go ntšhifala ge e ka ba mohlomongwe o kereile polelo kapa o te ponetše ka gago mahlo gore go na le motho wo a šitišago bophelo ba gago go phadima go na le motho wo a šitišago bophelo ba gago go tlala ka dilo tše botse go na le motho wo a šitišago bophelo ba gago gore wena e be wena o belegego ke batswadi ba gago botša ngaka kapa botša moporofeta wo o sepelago go yena gore a go tiiše gore motho wo e le go mmago kapa e le ngwanenu kapa e le moagišane wa gago kapa mošomi mmogo a se ke a kgona go go fihlelela gomme o tšwele pele go rapela o phethe ditaelo ka lebaka la gore ka kapa ngaka e ka se no go botša gore ka kapa o wa go loya a hloka solution ya gore wena o ka phunyoga jwang ka gare ga boloi bo ka kapa go loya go ka bona a ka se go botše gore ka kapa o wa go loya a go hlokiša solution ka mantšu a mangwe e ra gore ge a hloka solution le taba
mmogo ga go ne modimo o a ka fa ngaka kapa moporofeta ditaba tša go felela ka khoma e sego full stop ge o bona khoma go ira gore ditaba tše kapa taba ye e sa tšwela pele empa ge o bona full stop o nape o tsebe gore jwale mo go feleletše ga go sa ne ntwe e tšwelang pele dilo ka moka ga tšona di feleletše jwale magagešo e bang le kgopolo ya moya le beng le tsebe ya moya le bueng le beng le leihlo la moya ka baka la gore moya o kgona go hlatha dilo tše di felelang ka dikhoma le dilo tše di felelang ka di-full stop motho ge a go botša bothata o swanetše a go botše le solution ya bona re a leboga 26 minutes past 9 o'clock ba mpontšha ka menwana ka fa le gore ka kapa dilo tša rena di lokile ka fa moruti o letiwa ka sefela magagešo jwale le nna ke be ke le ka go no go nyetlela kapa go abelana le wena seo ke ratago gore o se lemoge ka baka la gore ge o ka se lemoge ngwanešo re ba le mathata a gore di-family di alwa di-family di lweša ke batho ba go hloka di-solution ke a leboga ba mpontšha ka menona ba re ba lokile ka fale re amogela moroka professor Moremi a ka sebele ngwanešo e lego ngaka ya borena ya setšo go tšwa gona ka fale lefaseng la ga matlala a ramošebo ga o se le letamo ka kapa re ya mo tseba re mmona mafaratlhatlheng re ya mo tseba re tlo re mmona jwale ga gone molato ke a mo amogela ke no mo fa sebaka se a dumediše motheletše kgole le kgauswi mo a re theleditšego a le gona professor a ke go tame malome ka kapa a ke lebe madume ka kua magošing a gaborena bo mmakgoši ke a letama a ke dumediše baruti ba rena ba nna ke bueng ke dumediše bo mmamoruti ke dumediše basebeletsi ke dumediša batho ka moka ke a le dumediša go lela gausi mo leleng gona wa le dumedišang ke yena professor Moremi ke re thobela ke tamiša batho ka moka ka gati ka go latelana ke dumediša le mme wa le go ka fa lekgono a tlilego ba gešo ka tlileng ka pelo e bohloko mabapi le tabeng ya go latofatšwa ka boloi motheeletši mmogedi gae ke a go tamiša le thekgo yeo re fa go yona ka mehla re tloga re e leboga kudu batheeletši ba nna taba ya go bitšwa batho ka boloi ya ata e šetše le taba ye le go gore o ka rerelwa le yona ka mehla le ka matšatši bomme ba arogwa ka gae dikgaetšedi di arogwa ka gae bo malome ba arogwa ka gae bomme ba tšhaba go robala ka gare ga metse ya bona batho ba tšhaba go sepela bangwe ba tšhaba go ya medirong a na taba ye ya go felela kae ke na le malome ka kapa ke na le molli hlogo poledišano malome ka kapa o le neile yona potšišo ko go nore a na taba ye ya boloi gabotse e swanetše go fela jwang ka lebaka la gore ke hloba boroko ba gešo go bana ba mme wo a le go fa lekgono bao ba pallang ko go sepela ditseleng bao ba reng ge ba le ka bogadi ba bona ba sa hlong go sa ba bose potšišo ke gore ge o ka kwamma go ba mmitša ba re wa loya wena o ka reng jwale ka ngwana mo le go gona ba bolela ka motswadi wa gago ke a leboga malome kaka re a leboga prof re a leboga hle metsotso ke masomepedi senyane fela go itšwela go e re ya senyane ke tlo tšea sebaka se a gomme ke a dumediše mma go rena ka fale e le go yena molli wa rena wa letšatši a la lekgono
mma go rena re a letamiša re a le dumedišahle ebile re ka lefa sebaka gore a le dumedišeng motheeletše kgole le kgauswi mo a re theeleditšego a le gona ebile le seke la tepolela le seke la tepolela lebitšo le seke la tepolela sefane le seke la bolela batho ka maina mma go rena tamišang motheeletše sebaka sa lena. Thobela ke a tamiša batheeletše ke nna Tlhokaina ke tlile mo studioong ka sello sa go bitswa Moloi. Bana ba ka ga ba ne khutso ga ke ne khutso ke bitswa Moloi. Ke ne le ngwana o a kile go a tšea mengwaga e mene a sa tle ka gae go thama ka 2014 ke thomile mmala ka 2020 e le ga a tseba nna ke moloya ke fo makala ga ba re o mo motseng ke fo makala ga ke kwa ba a re ka phuthegong ba re e ba a le phuthegong kae mara nna ke sa mmone ganthe o tšhaba boloi jwa mmagwe ka lapeng go fihla ga bana ba le ba ka ba kopana ba masogana a mararo ba bolela ka taba ya gore mmago rena wa re loya gomme ba e tšea go motho wa leloko. Bana ba le ba hloka matla go ka re mmane re kwa ba re tabaše ba bogale yena e ke tlile go ka yena mo lekgono a ba fihla mo go motho yo wa go mmotša gore nna ke a loya wa leloko a re ko mmolaya ka Christmas a 2019 ga bona ngwanela a befetše a re o tlo mpolaya a swaba a tšhoga a mo thibela a founela kgaetšedi a re ka moswane gantse a re maabane ke tlile ke re a thibang kgaetšedi a go a re o ile o bolaya mmagwe o bolaya mmagwe o mo thibelelang ka gore o kgaetšedi ba tšea tseba taba e le ya bona ka moka o mo thibelelang ka gore nka bo molesetša a mmolae yena o tlo re go mmolaya bolela gore o mmolaetšeng a ra wa nna ke mo thibetše ngwanela ka 2020 ga a thoma go gata ka lapeng la mmagwe le tatago o tlile le bošego go tša ke hlapa ka ga ke kwile ka kwa kgaetšedi a re ba ruri o nyaka go go bola bitše ke nyaka go go bola ka seke ba ka bula matswalo ga a tsena go tše ke swere metsi ke re ko hlapa ka dula stupung ka bitša mogolwane a le ka next le ka founu ka re tla ba enšiba ke tlo hlapa ba tlo šala ba nnoši a tsena ga tsena a sa kampolediša o ne wa tsena ka go phetha ditaelo tša gagwe ka mokgwa yena ba mmoditšeng gore ga o fihla o dire jwang ka ga a tšhaba boloi jwa mmago ke moka ngwanela a robala o dutše le nna tekana lockdown ebile e fela go se bose tšatši le lengwe o a thoma gore pula e yana ke bošego bo bona a butiago o dutše mokhukhung mo e tla ka ledimo ke ka June ga a fihla kua wa tsoga gore mamma re sa mola re o bona a butia rena ke le nna ke tlo ya ke sa lolampete ba ya ga ba boa a go tša ba phapha kwa mohlare ko motala ga re ne dikgong ke besitše kwata tše pedi bošego di ripagane jale ke tša pholotše a phatsima ke kgopha diša tšela ke laeta mollo ke tšhela tša bošidi dišu tša dikgomo mollola o a swara ga a boa ba kukile kgontše o tše tala a fihla mola gore o fo ema o tshwara matheka o lebana le kamora yaka ke bona ntebeletše ka mahlo a bogale ke a makala ke re kganthe go diregang pele ke a mmotšiša ke re kganthe lebaka ke eng a re ke makatša ko wene ka gore mo motho a berekago o rata go iša matsogo ka re kae a re be ke tlo go tša mollo bjalo o goditše ka ra go tša mollo go phošo nna ke bona ga go lwa dikgong ga letla le tšela tše tala tše di tlo ba di swere mollo la kgone go ja ka kgone wa pele a re malobalo gona ke be ke suela wene wa tla wa tšea lesuele wa nthuša ka re aowa o bo o suela ka suele la raka o suela mo go lego mobu mo go lego lebato go nyaka go iname nna ke go suelele monse nna be ke tšea gore ke ya go thuša a re a ke nyake nto ya mohuto wena ganthe o tšhaba gore ka gore nna ke a baloya ga be a suela le nna ke mo thuša ke tlo dira gore yena ke mo hwetše bonolo ke a bona o ile a tswa a lata bo malome yago a re ka morena ka re wa tswa re ke ngwana ka nna le wene ka gore re a palelana ke a go bona ga o kwe bose gore o ne le mengwage meka o sa tle ka molapeng le kgone o tlile ka lapeng ke santse ke dithabiše ke thabe gore ngwana ke o tlile mara o fo ba go leate ke a boifa bile re go bolela le wena a re a ke re boditše mosadi ka gore ke nna go leate ke re ke mmoditše ka gore o go leate ka re ga o tsena o fo kgalema le bana ba le yena mosadi a go fo ketima le nna ke a ketima wa ngwana ka motho ga phele sone
o tlo bitša bo malome go a re mane o nthaka ka lape ke mo re ka re wa tsa re keng maseng ke šia ke kgakgatholotše dintlo tša geno ka moka ke kapetse ka mokapela sua le bana tša maseng ka šia ngwana ka onthere mane nkiše mošate bampe stene o tlo bona nna le wene re tlo tla re kwalana bose ra etelana o tlo ba o le mola ke le mola aya bitša bo malome ga re mane o nthaka ka lapeng malome go a mathomo a leng kgausi le rena o mo mathomogong a tsena go yena a mmotšare ke le kgopela mola gae nna le kgaetsedi gore a fapana mare ke nyaka o no le botša gore ke nyaka go mmolaya ola malome ga re awa ga e le gore o mpiletša gore o mmolaya gona motlogolo tsa mo mmolaya o re go fetša go mmolaya o mpotše gore malome ke bolaile mpšela eno ke tle ke mmoloke mare ditlamorago di emele ke ga a lata e mogolo a fihla go e mogolo mmotša ka ona mogola e mogolo o te thwele atla a fihla go tša ke dutše le mosadi ore kgaetsedi ke tlile go ene ke bona ngwana a etla go nna ntatare le a fapana ke re wa rereša gore re fapanelang gore mollo ga o reng gore wene o goditše mollo yena a tlile go tša kere ke ka ona mokgong a re a ke kgolwe gore lebaka mollo ka setsošwe ntwa a re ka re gomme ke ona mokgwa go ne se seng ngwanela o itše a re go jalo re bakile mollo mara ye ke nyako go botša gore ke tlo mmolaya ke re ke mo gae wa mmana go apea nna le ena tšatši go apea nna ke tlo motšhelela tšhefi ke nyaka o tswe ka pokisi la gago mo sefurong ande ga ke fetso mmola morodiela o mogolo a se ka batla mmago tlo ba re mmolakele nka tla ka moraka malome a go tlhokile polelo ya go kara ngwana e montšhile o lentšha go kela mofutama o fule o gomola wa tseba ka lla bohloko ka tswa ga a fetso o bolela ka tswa ka sepela ka tsena ka kamareng ka hlapa ka tswa ka sepela go ne le bana ba bang ba modimo ba sepela go ba rekiša o fela e tla re rekišetša tšhefi ya le phiring ka ya mo go ngwana yo ka mo a dulago ka re ko e nyaka ngwana e la ga a fihla a lebelela seemo sa ka a hwetša a se ka mokgwa ntlwaetšego a ntatolela gore ga ke nayo ka bua ka ya ka dirapeng ka ya go tatago le bo magolwagwe ka hlwa ka mo letšatši ka moka ke lla ke kwa bohloko ngwana ga mpitša moloi ke sa tswela ke dirile eng o ile ka maabane nako ke tsenago a kwa bohloko a mpitša a re o ya kae ona nako ke jo ntshetša re o ya kae ka re a ke e feng kgantho o a te tshola ka maabane o apeile a ke fihla ke hwetša apeile ba hlabile kgogo ke lebogile tša go ja ke tswa ka ga motswala tatago ka thoga mahea ka ya ka next door ka apea ka moo ke tšhaba gore ke tlo a bea sebešong ka nnete se motho a se boletšego ba re ga le re go tswa molemong la rereša mare ke ile ka bona gore o a rereša motho ka mokgwa a mefetšego ka ya ka moya ka apea re ganthe gore o ngwesaji ka gomola ka rawa ke kgoše ke nyake dijo ga ke boa ka mola ke hwetša ba dutše mollong mosadi o tlile go nna re mama gore o ngwesaji ka re ao tše di apeilego ke mogala bjago nka se dije a se gore ke tšhaba lehu mara ga ke nyako o bolaya ke motho be ke duma gore efula ka e bela modimo awa re dutše matšatši mola go se bose o nyakile stene sela ke monetse masenkale ga a mpotša nnete ka go ba tšhaba gore ke tle ke loya mo a yago o nthetša re ko wa ga kae nna ke lebeletše gore o ile kae kganthe ga a ya mo o ile mo gong ke tlo bona tšatši le leng e le weekenda a tlo bitša moagišane a tsena ka ga moagišane a sa tle ka lapeng malome ya go bereka dipolaseng tlo mo rwalela dinawa mekwetle e meraro o tšea o wa moofa gore tlo tšhelela mmago ngwanela wa dumela ga a ntšhelela wa le nna nka se dirokolole ke lesaka o ra motho wa moagišane gore o ye ka kwa gae ba go tšhelele dinawa ka gore ge nakwa mmenku o bodule ke rwala dimenku ma ke a magwe mana ba ka ba ja dimenku ke bona motho ele a tsena a re ke tlo kgopela dinawa ba itse o ntšhelele ke boditše abuti a gagwe ka re bula dinawa ka mo ba re ba kgopela dinawa tše kotlolo se sa go ntšha bopi se senya o mo tšhelele ka sona o mo tšheletše nna ke mo kgopetše ka re o re tšhelele ka se sa go shebela re te re di apee ka rena re fo ba ka babedi ngwanela o dirile so ka moswane ga boa o a hlokofetšeng abuti ago e ba jwa a šile a šetša timeletše ke tlhaloganyo mara e be le motho wa lekwelelo e be le ba kwelele go yona tabe ya gore nna ke a ba loya a mmotša re gape nna wa tšela tša gago mmago o apeile bana tee ka tsona o na le mosadi e mong e la loya go nae
ngwanela o itse ga a tsena ka mosana gantse a re goja ke suela jara nna bile ke tsere kolo ya go be e timile ga ke tsebore ke yena ke bona ema ka nexola ke re a ke gopole gore a ngwana a ka ka tla tsena ka nexola setle ka gabo o tsene ka mola bana ba ka mo kolong ke tlo bana ba botse le pastere ba ntumediša ba tlhae ka matsogana ba re ke re ee moso ke bana ba ka bana ke a mola go mosadi ke re ee gante go direga le lena le re le eme ka mare o a ke re wa tseba mamma gore go diregang ke re go diregang a re motho o befetse ba re le dinape le dinawa ka sekotlelwana bile ba boile ba rukile sakalela o itse ga tsena ka mola re nawa tsewa go di šia tse di šetšego ga weno a tee ka tsona le mokgotsi ya gago di kae ka re aowa wena ka kotlwana sa go šebela le sakaleo le sa ruketše le sa tletše ngwane le a tsena ka mola ra mogolwane a re kuke sakale mogolwane a le kuka ka gore ga ba lekane a lebebelega ka magetla a laiša ka koloi a be le go sepela ga ngwanela ga ke tsebe mo agilego ga a mpolediše naba tsela ga a ntšhelele ngwanela ompitša ka maina mahlapa mašoro latsi le neng sebare sa gago wa founa o re mokgekolo ye morago o kae ke re morago ke ba makgweng o re kgaetšedi ya ka mphonotse re bana ba bolaya ke tlala ke re tla ke go botse bana ba tlo bolaya ke tlala gape ngwane ka wa tlhaka ga a fotse mmerekone o a sokola a re o ke be ke nyako tsa lebaka keng ke re ga go lebaka ke gore o a sokola ka nako o ke mo rometse 2000 ke re rekela bana bao diaparo bjale mosadi ga ke mo founela ga ke kgaetšedi a fetse o bolela ke a mo founela ke re mosadi malome ya go founne o re mo sa tšee šheleng yewe wa se ka tlho rekela bana ba diaparo go na le gore ba apare ba se baja wa ba rekela dijo na a re no tata go bona o e berekišitše koloing ka re o itse ga boa mo founela re ka mo founela ka re mogala jetso kwa ba founne gore e ba nyako bolela le wena a re o nyakang ka ra o re ke kgaetšedi ya mosadi ya gago a re o reng ka re o re mosegekolo gona ba founa re o kgopela 500 bana ba bola ke tlala a re ee yena o tlo kgona go founa a go botsa ka gore a kere yena o a bereka kwa bose ga a loye ke motho a mpitša ka mahlapa a re nna ke loya ke dinyenyane tše pedi a e ra nna le kokwagwe ka la bohloko ka re ruri o lentšha molomong letswa molomong wa gago ko tsongwanela o a forwa ka nnete go sa bereke go a baba le nna gone bjalo ke kwa bohloko ga ba hlaka ba sa bereke ke le motswadi mara ga o botša ke motho a re o dira ke mmago o santse o befelwa mara o ile a phala ke bana ba gabo ka gore be ba folwa le nna ba sa mpitše mahlapa batho ga ba swane ka dipelo ngwane a ba nkuša bohloko ka kudu kgaetšedi mogolwane le yena a tla re motho o go tletše le mangwalo ka mmerekong ka re a re ba re ne le million a tšhalete tata go rena ka re million tata go yena o tswile neng pension tata go lena o tswile mmere o tswile early retirement a sa tswane le tšhelete motho eo ba dirile diteele le mmuso kgalele la robala le tšhelete e tswa kae ka re dilo tše ke tša di-shares pampitšele ka mane a re motho o mpoditše a re o e botse ka re o le tlile le botse mare ka makala ke re a ke se gore be le botse ke ma a re tlile le botse ngwana le ka ba ka emelela ka leiša ka go bana ba bangwe ba mpalela ka ba ka leiša go kgaetšedi a lena ngwana ra ngwana lena ya lebala ra mamogolo a go tšhelete mo ke di-shares di hlokile motswetši ya pele tlhobela ga one o di pateletse ga mogala jo a robetše o ba tlo re ga ngwaga o fela ba go fa shares ba go fa sesokana moo ga di ne selo ngwane o ile a ntswara ra ba ra re polokwane re a kgorobetsala ka old mutual ra a hwetša go setšhelete ra ba ra re polokwane o e mogolo gape ke tlhaka yena a ntsoša ka 2 a tsa mo tšea bana beno ka moka batle mo ba re wene mmago ga a hlokofala mo gamile o mo gamela gore mmago o ja gore wene ke bona noge kae ka mongwakong wa gago wa re gomola noge o bolela go a kere ke e file ko wene ka re nna noge e tswa kae a re ba ke o ria go tšhelete ka yona noga e tswa kae ke noga ya go lwa wena le mang mo tabeng ya noga ke nna le morwake ba re noga ye ke ama ba re ke yaka ba re wena o e file ke mang aowa ba re ke noge ke ria go tšhelete ka yona bjalo kokwa o mo go nna ba sa ipsine kokwage ke mme sebela ga wena mma sebela ga nna aga wa botšiša ba re o mpotšišitša re ga a thomo e bona re noge ke kae ke noga manye ka mokakong ka mokamoreng ya gago nna ka re homola o bolelang ka re ke e file ko wena jala ke tsere ka nako nna re be re ne le mang ge mma a bolela ka mokgoo
Yeah. jalo ngwanela gore gomme ke nyaka ba bokgatši jago ka re bile ba re o kgamile mmago ga a tlo hlokofala o mo kgamela gore o go bonetse o bone noga ya gago jwale ke kwele o bolela ka taba alphirimi koko bo ya go e reka gore ke nwe ke sepele wena o te tšhelele ke yo tšhelele ka mokgwa ke bego ke lapile mola ke hwetseng ke be ke se gona mo lefaseng ke be ke lapile le bjalo ke lapile ga jwale wena le yena a go kaone nyana go kaone kudu go kaone ka gore o itse go fihla mo a thusiwa go ntse a mpotsa re a sa ka mpotsa mathomong o filo re tšatši lele ke bolelanago gape nna ke tšhabile go botsa ke be ke šetse ke ile pele ke ile go mammang o itswa magang a maka o tswa mo a mathomo ka lahla ditšhelete a ya ga bobedi ra lahla ditšhelete jale ga a ya mo go la boraro ga a sa mpotse go sempotse ga o ka fepere wa re o wa ka koloi ga e wa ka koloi o founa e le bošego gore mamma ke wele ka koloi kae ea napile ke a tsoga re naka difounu tša di-ambulance ga a bona e sa nyarele o founela malomeago o mogolo wa tsoga ba malata moo nna ke fihla ke hwetša šetse ba motsere ba mošitše ka sepetlele a se yana noši ba ba le fo ke fo hwetša koloi ye ra thagane tletse madi ka re ko gore o robetse ba tšha bompotša ba tseba ka pšhatlagana ka kwa bohloko ba raowa motho o gona jale ba nyakile koloi ya go tlo rwala koloi yela gago koloi yela ba nyaka 2500 ga ke ne selo ke re ke ne le 1000 fela e dula mo motseng ke re ke ne le 1000 fela ke fo kgopela gore nna le ntšeeleng yona e tle ka mogae ke tla re ga kgwedi e fedile ka lefa ya mafelelo ka nnete kgwedi ife ba feletse 1000 kgwedi ga e fela ke ba founetse ka letse 1.5 e šetšego ba tlile ba e tšea o mpounetša re go diregile bjang ka koloi yela ka re e ka gae before ke tlo e feleletša batla ba e tšea ena a tla nyaka motho a e tšea re ka gore ga e sa le ya gore ya selo a ke tle ke e tšee ke kry-ile motho a go lokiša a tšee di-parts mo go wena o fo e rekela for di-parts ga e sa ne le tšhelete ka ra wa go neta batle ba e tšea mola ba e tšea go be ke e fela ya mathomo wa mphounela mamma o tlo fetšanong go ntoya e bana wena ngwana nna gape wena mara bohloko bo ka ke sokola gona go ka ditšhelete ke ya tla soletetswa ke sa tle ke bereka ke le mokgekolo nka go lwela gore ke tle ke bapadiše ditšhelete a re tla ko go botse motswadi o bolaya ngwana a celebrate lehu la ngwana o ka re ke monyanya a catare a nyake di-catareng tša go tura gore a boxi la ngwana le thuša o ka sempotse ka gore nka go thuša ka ba ka go bolaya se sele go motswadi jale ke ka nako a tla gore go kwa nnete a ya mo a ile go ntshe gore a ba šetse ba mmoditše mo a ba gwa le ntshe ga ke tsebe ga mphounela a nele o mongwe wa mosadi wa mpotsa re swarela ngwana wa ntseba mosadi eo a re swarela ngwana ke a go rapela ngwana gago o kweleta madireng a lefase a kgolwa ke mmoditše ka re mmago le sa madi ga a se tsebe mmago tlo bolaya ke pele bile le ne le mahlatse mokgekolo ga a sa pele a mokgwa mokgekolo a llago bošego le mosegare nke ba hwile gane e le gore taba ye koko ya go latofatswa ka boloi o bitša ke ngwana wa gago fela goba le batho ba seterata gona bjalo le batho ba seterata a ke re ba re kwele ka ngwana gago bana ba gago ba motseba e le molomo o ne bana ba ba kae koko ke ne le bana ba 7 go robetse go šetse 6 mo go bana ba ba 7 bo bitša ko o tee fela mo go bana ba ba 7 ke be ke bitša ke o mogolo wa go robala a ke re be ba ikwele ko re motho a ba botša go tabatše ke be ke mo tsentše ka lapeng la ka thata ke mo hlompha ke re ke mmago bona ke mo tsentše ka lapeng la ka thata bana ba ka gore ba mogwerišitše ke gore ke be ke mo tshepa ke eng le wena motho ke mogadi waka ke mogadi wago alright and then ngwana wa gago wa mathomo o be a go latofatša ka boloi le ena o itse ga a šetse ga ba kopane le ye a ka di-lockdown je ba thoma polelo ya gore nna ke a loya ba thomile ka 2020 ke no bona ba dula sekgobothanyana bosebose mo go bona ke ga go tlo ba go a thula wo ke no bona ga a satle ga ya thata le mo a satle ka lapeng and then o mogolo o bolaile ke eng o mogolo a ba balo o tšere ke bolwetse ena mare o agile gona more agilego and then ba bangwe ba bona a banke ba go bitša ka molong a re ga bana ba ka ba le 7 o go šetse bana ba bararo be ke bitša ke ba babedi be ke bitša ke ba bararo ba o
ke ba bararo ba go bitša go ra go nne le go šetše ba babedi ba e leng gore be ba šala ba go bitša ka molong ke masogana kore ka o be e le wa boraro 4 ye be sa eme le taba yeo 3 ye ema le taba 4 ye ke banyana ba bararo mošimanyana wa mafelelo ke ba basoga ka ba mpitša wo mongwe moanyetso go ntse o eme ka o tolete ka gore ba re mmago ke molong ngwana wa gago mo anyetseng gona ba eme ka lotolele o eme ka o tolele tee ka baka la ga ke loya ke mo fa dihlare šiwe malome ka ya prof re ke go leboga ke dumediše le motheletše gape ka ge madume le makhuri a re tlola ka ona ka gare ga polelo tša koko go ne le mokoko a reng ba bang ba le ge ba sa kwane le nna ga nke ba mpitša moloi jwale ke nyaka go no butša koko gore ba bang ba koko ba sa kwaneng le wena mara ba sa go bitšeng moloi le bakang wena le bona ba kry ba kwa yona tabe mara ba tšhabo go mpheisa jale ba babedi ba bararo ba ke bannyane koko putsišwa ka e re wena le ba sa go bitšeng moloi mara le sa kwane lebaka eng le bona a kere ba le lebaka taba gore ba go latofatša wena lebaka eng bona ga re ilwe mara ga batle gae go tla o ane bjale bapogadi ba go ba re wa loya o nyetše Transkei o nyetše ka thoko a bopedi kgole koko o rile le ge re sa kwane a ba mpitše moloi go se kwane ga gago le bona ke ga eng lebaka eng go se kwane ga ka le bona nna ke tšea gore a kere ba kwa mantšuela mara ba tšhaba go ntebanya gore a kere mma gore na ba re wa loya ke itšea so ka gore ba tswile ka moga ka taba ye o e se gona ke sa lwe le bona ke thomolwana bo ga ba le metseng ya bona ka gore ke bona ga ba sa nketela ga ba bolela le nna motho o no kwa ka mokgwa a boletšego bana ba pele ba tlo tswa ka magaeng ka baka la manyalo ba be ba dula ka gae goba e be e le batho ba ba berekang ba dula ka gae ba dula ka gae go sene molato le kwana ga botse wa go sene molato mathata a thomile ge ba etswa ka gae ba ya go bereka ba bangwe ba ya manyalong a bona so ka baka la gore koko bana ba metseng ya bona manyalong a bona ga le bonane ga le kgone go bolela taba gore wena ga o kwane le bona o e bolediša keng ke bolediša ke taba gore ga re founelane jalo ka motho le motswadi ga go sa etša mola mathomong wena wa ba founela nna ke a ba founela mara motho ga o bolela o no kwa gore o ka re o mo lapišitše koko ka gore bana ba ke bana ba gago o ba belego ba godišitše ntwe e dirang gore o seke o palele ke go ba bitša o tle o dule fase le bona o ba lemoše se o se bonang se fetogile mo go bona gore polelo ya lena e fetogile ga e sa le yela ya pele o palela ke eng ko go ba bitša ke a ba bitša mara o wa go nyala Transkei o re yena o kgole ba bang ba o ile go ba bitša batho o monnyane ke phela nae o a ka kua ga ke a notla nka tša gore ga a dumela e tla gae ge o ba bitša go ra gore ba gana go ra gore ga a tle ga kere o re mogatšago a se motho a go molokolola go tla gae ga nke le kopana mo medirong le mahung a difamily awa ke kgole o ka kgole o tshwana le ene la legokong ko gona ke tlo go bona ge le kgone ka e ngwana bo bona a ile go mo a ile go ntshe ka gore ba santse gore ba tle ga a dira tšeo di swanetšego ke ba boditše ka re tlang go ntšwe le ka gare ga bana ba gago koko ke bana ba ba kae ba o tipsinang ka go bolela le bona ka mogala ka founu mo gare ga bana ba ka ba ke tipsina go bolela ka bona ke re go wa tlhaka bogadi bja gago le a le go makgweng ke ba babedi fela wa mafelela 4 ye ka moka ga yona 2 ye o ne bana ba kae koko ke ne le bana ba sone go sepetse go sepetse o mo teng ba go ba mpitša moloi bele ba bararo ba be ba sa re selo mara
ke no bona go e ya go nyala ka thukutse ke bona go sa tle go le ka mokgwa ba go le ka ona koko bone 7 ya bana go tlhokofetšo mo teng go šetse 6 ka gare ga 6 ye ke ba ba kae ba o kgonang go boledišana le bona la kwana ka founu ba ke kwana go na bo ka founu ga botse ke ba babedi 4 ye ka moka ga yona ke yona ye o sa kwaneng le yona ba bang ba re moloi ba bang ba no go araba difounu a ba bolele ga botse mara bona ba ne ba nnoši ba le 6 ka mokgo ba kwana ba founelana ba ratana a ba ratana bona ka bo bona ba kaeng ga ke tsebe mo ga e go tlabe taba ya gore bana ba go ba kwana ba botsiša gore why le so go diregang ba reng awa e monno mo re na ke tsebe mokete ga mphounela ga re founelana ka ra ga le sa dudukišetse jwale koko ge o re ge ba sa titukišetse mola motswadi ya bona e le wena wo o swanetšeng o ba be ke taba ge bana ba sa kwane o ba bitše kapa o ba founele ka moka ga bona ba tle ba kgone go dula fase o mongwe le o mongwe a bolele se se leng mafatlheng a gage se se sa moswareng ga botse ka o mongwe ke kwa o ka re bana ba ga ba kwane taba e ya go makatša empa o bonagala o sa dire selo ka taba e ke a gopela ke kgale ke ba gopela yena a le go ka ntle o sa tso bolela re nna ka gešo ke a makala ga re kopana ga re selo ka re ka gore nna ke kgale ke le ka go le gobagobela le be re ba mmogo di-christmas ba ba bereka go ba tswalela ba ba mo go gae ko re eno ba mo go bose mara gone bjale awa go ntwa le dula le mang ka gae koko nna ke dula ke nnoši ti ka monwana le ya robala ka gae bošego ke a robala ke fo robala ke tla re nkane o re le tla reng koko le ya robala le tswana ke boroko la robala ga botse jwa le ka batho ka ke robala tšatši le leng tšatši le a kere boroko e fo ba sera ke gore ke tlo folala ke balabala go se phele ga botse ga gone bophelo bo bo botse wona la kgopolo wona tša ke dilo tše thata mo go wene malome kakapa e re ke rieswa gore koko ba tle ba kgone go mofa maele taba koko gore re kgone nyaka re otlolle koko ka kua ga gage o ne bana ba ba porofeta ene bana ba koko ba laeta kere jwale ba bona tše ba di bonang ka go fapana alright koko ngwana wa llang ka yena o tlile ka kua gae a tlileng ka kua gae o a thwasa go jwale ka kua gae o ile a re ga a fihla nna le yena re ntse re bontšhana go fihlana kwa gore re dule fase ke mmotse gore monna gešo o sepela o thuša malapa a mantši ene dilo tše dintšhi ga se gore dinapa di go palela taba ya mokgekolo mama gago o bona o ka re re ka ilokiša jwang ra fana maele go fihla mo e leng gore ke bitša mokgekolo nna ke dula fase le yena le monno a llang ka yena ke lemošitše koko gore motho go ba le badimo o no go fela pelo ka gae o no go ria dilo tše dingwe tša gore badimo ba fetse ba moraka ka gae e le ge ba nyaka go bona a ya go phetha se se swanetšeng alright o fihlile o tswa go thwasa mo gongwe dilo di a sepela ga botse a ya mo gongwe dilo di a sepela ga botse a ba fetša a fihlile ka mola gae o ile go fihla ka kua gae ka bitša koko ene gore ke bitše koko ke ile ka re ke ile go bina mmakgatle ka ngwaga o mongwe ka mmotša ka re koko e tla le bana ba gago ke sa motsebe ka re koko e tla le bana ba gago ka lapeng la gago dilo di a senyega wa gopola koko ke a gopolana ke ile ke go botša ka reng wa reng ko bitše bana ba gago bonke batle ka lapeng le ntateng mo ke binang ka re le kgone ke be ke tlile mo marilo tša lela ga di tswelela ga di sepele ga botse o mongwe le o mongwe wa kgore ke tlile go mo go yona ke kgopela gore a ntšha le morago mo ke binang ka ona mokgwa ke le lego ka ona wa re o ne le mang gona bjale ka šupa morwa ke o mongwe a renele wene wa morela wa re morwa ke mmagwe wa re wa re hunelang dieta ditee motho o tlo sepela mo lefaseng ke sa gopola wa re koko ke tsena ka lapeng la gago lapa la gago ngwako mogolo lebeletse kwa le seterateng go ne le o mongwe ka re o šetse ka morago
go re lo mongwe lebeletse botlhaba jaji se sa bodikela jaji se sa go se lebeletse bodikela molapa la gago o kgwela moago ke sa gopola wa ra go le bothata ka gago o kgwela moago mara te tlhokomela wa ra morwa ke wa re tlhokomela motse ba tlo mmala ka re ke bitswa moloi le gone jalo ga ene moloi ga o bo bone taba ya koko ya go bitswa moloi e tswa kgole ka nako la re thoma bana ba gagwe ba sa dumele a etla merupeng go be go no moteng ene taba ye ga e bolele ke motho moteng modimo go nne gore morago ga mengwaga ngwana wala wa koko le wala lwa le koko a tle ka kua gae ka mo fa maela re no koko a re mmitse ke ile ke bitsa koko malome ka kapa ka lemoga gore taba e ya koko ke e thata gore re gone go bane taba ye ga e bolele ke bana fela shetse e bolela ke batho ba strata ene koko ro shetse a tshoga le ka kua ga gage shetse a no tsenela ke batho le bošego ka re no pele re ka iša merupeng koko bona go re direng koko a re no nna ke nyaka go ya radio ba thieletšeng ke ba mphe maele then ke tle ke ye merupeng ka morago ka lebaka la gore ke ile ka lemoga gore koko le morwa ga ba kwane ene nka se thwasiše morwa le mmage ba sa kwane ka re e re ke tšee mma le morwa ke ba rie ntwe teng gore re tle re kgone go bereka mmerekwa wa rena ga botse jwale mo go koko go sane sekgopi se segolo morwa o bona la kgopetse tshwarelo ka mokgwa a kgonneng ka go mara mo go koko go sane sekgopi se segolo sa mogadi bo gobane mogadi wage go kwagala gore ke yena a dirileng taba ye ya boloi gore boate kae mo go koko jwale ke re ke nabanabiše gore le mothieletše a kgone go kwa gore koko a ka kry-a maele ka mokgwa mohutamang bana ba koko ba babedi ke ba porofeta ba bona ba thuša batho empa ba tšhaba go thuša lapa la gabo bona ba tšhaba motswadi wa bona jwale taba ya boloi e boima ba thieletše ba bogedi gae boima ba gona e ba boima ge e le gore motho e leng gore wa loya ga re mmitše ra mme ya gausi ra tla ra nyakolola gore nna bo gona boloi bo goba ga bo gona go ne go itiriša goba mothoki ke kgale ba ntše ba mmerekiša ba moriša dilo tše di sa nyakegeng na jwale ke ka mokgwa o bonang koko a fihlile a re banna ke kgopela gore ba thieletše ba mphe maele gobane go ne le morodi wa koko o e lego gore o nyetswe ka mafateng a matelele dipolekeng tše di rileng ka fao le yena morwedi o re maloba be ke nyaka go tepolaya ke tšo reka poisone ke be ke nyaka go tepolaya ke lekile go te henga ke padile ka lebaka la gore le nna wale ka morwedi ba re ke alo so taba ya boloi go ra gore koko o nyakile gore o rekile poisone o ihlokile ola le yena o e rekile o ihlokile ola o lekile thapo o re thapo e rileng koko ga o tšeke monna ga ga tla ka pela a gaola thapo e la go la re wa tepolaya kore taba ye ya bona ya go bitswa baloi ya ta mo e leng gore bona ka bo bona ba nagana go tepolaya ge ba re ba tepolaya go ba le se se ba phološang motswadi o mollo mongwe o swanetše go gopola gore ka lapeng la gage seemo se koko se mo aparetseng se ka mo aparela o ka belega ngwana gago ba go bereka gore bana ge ba go bona ba go tsogele maatla o ka belega ngwana gago a re ga go lebelela go bona bjale ka moloi ya lebele a bona o kare o motho e leng gore ga wa swanela go kry-a thuso go tswa go yena nako nngwe bana right ba nako nngwe mo gongwe batswadi ge ba dutse le ba bangwe ba meloko le bona ba ne go tekgantšha ka bana ba bona gantši ba tekgantšha go batho ba barong batho ba le ba bue ba logele lapa leo le yana ke mo ke re mothieletše ge o ka re e le wena wa kwa ba re mmago o wa loya o ka reng taba ya go bitša motho ka moloi e bohloko bana aging ye koko a le mo go yona a deserve gore a ka sokola
wa kry-a e le gore gare ga bana ba gage ka moka koko o dula nnoši ka gare ga lapa bana ba gage ba godile go fihla mo e lego gore ke nako ya gore ba be le basadi why basadi ba bona ba sa ye lapeng la koko ba go dula le koko o bua le ka mmatswale wa bona mokgekolo ga a le so ba tlo mo thielela ka bana ba bona ba tlile go hloka mahlatsi mokgekolo ga a ka robala ka sekgopi se a neng le sone dilo tša bana ba gage di ka seša le diloka kore ge o ka kwa mmago a le mo seemong se ba gona ba e lego gore ga bua le ge re bolela so bo mmago bona ba seemong se koko a le mmogo sone ola ka mahlatsi o tlile o kry-ile baeletši ra mmotša ra re monna moloi o tseba ke setlhare moloi o tseba ke taelo ge motho wa go šetse morago pheta taelo o tla bona ka taelo ge e moswara o ka se dumele gore motho a go fenye ka taelo o le gare o mmotša ka molomo gore o go riagalang mara go pheta taelo ditaelo di sa moswara mmago ke mmago koko taba ye le ile la iša ka mošate ya gore wena wa loya e le ge o ya go nyaka gore ba e lokiše goba wa bitša meloko ya geno gore e tle kgaleme bana ile ka bitša bona e sala ga go bitša ena ya lego go ena bitša bo malome yago ka gona gare ke marakile kore nte ntwa fišago ke kwa go bohloko ka yona o boditše bo malome yago gore tlang ke nyako o bola mmane ka gore le re o gamile mmago lena a bona noga ke tenne ke boloi wa gago empa malome yago o mongwe ya gore nna ke tlatla go mmolai o mongwe o tlile ke ra sa ka ba le polela gore ngwana lentšulo le ntšhao ke la mohuta maake mo leseditšo sepetse tšatši le lengwe boile ka re malome taba ele ngwana ya go go botša yona wa o fulo o lebelela ka matlho ke tšea gore o tlo re ga ba botšiša ba bolela gore go tla jwang gore ba re ke nna moloi ka gore ba jere nako go ka thula gore ba botša ke mang mola se ka ba thoma nkgopela tshwarelo ba ka se bolele gore ba botša ke mang jale mogadi bo yena sala e tlaneng ka gare ga lapa la ga sa tlo hlokofalela ke ngwana ga ngwane le a robala ba re ke seke ka botswa o botša monna gore ba botše mo gae ngwane o hlokofala a le sepetlele makgweng ba botše mo gae ke robaletše ke ngwana ngwanela o re šile mara kgaetšedi ya gago a se ka a botswa kgaetšedi ya ka ke nnete ga mpotše o founela ena a lego go ene wa mmotša gore ngwana o robetše mara ba re mmago a se ka a tseba ola wa mpotšiša nna ke a mo founela kere o kwele ka legure ke kwele mare ke makaditše ke gore e le ga e le gore nna mo ke lego nka sete legure ke makaditše ke polelo ya gore ba re mmago a se ka a tseba e le gore wena le kgaetšedi ya gago koko le bona dikgaetšedi ga ba tle ka ga gago go tla mote o mongwe le gale yena e no ba motho wa modimo mo go dikgaetšedi tša gago ga ba go bitše moloi bona a se ka kwa e mongwe a ntšhupa ka monwana gore a ke no kwa polelo ya gago mara wo mogolo ke makaditše ke gore wa ya sa makatše ke taba ya gore ke seke ka botswa lehu wa ya sa nyako o tseba gore go direga mo go mosadi ya ka le mogadi bagwe ba re ke seke ka mmotša lehu nna go ya ka nna ke be ke dumile gore a tšee sephetho a mpitše nka segane go ya motseng wa gago a re sister ke tlaba ke tabae lehung wa tswa ke a tswa ba go rakile a se banthaka ba boditše ngwane ya ka gore ga ke nyakege ba boditše kgaetšedi ya ka o a latela go mogatša gwa re go ke a lona a se ka mpotša le yena a re ke tšhaba melato a founela o la go nyalwa kgole a mpotša a re mamma go reng mo gae ka re kang hunadi a re ke kwa tše di bolelago ka re e awa go ka yona mokgole a re o te tlhokomela ga o ya lehung ka re ke tšwa bošego a re o boditše ke mang ka re ke mogatša malome yago a re bjang ka gore o retše monna a re a se ka go botša ka re wena o botša ke mare botša ke malome monnyane nna ka morela ka re hlakodiša kgaetšedi ya gago o mmotse gore a te tlhokomela a re yena o tšhaba go seka o tšhaba melato ka re mara o tsebile gore ga a botša wena o ngwana ke o tlo fo mpotša kere mara nna ke setse ke tswa bošego ba fole go mpotša ka napa kae ka moswane ke ja ke fihla ka hwetša batho ba le gona mma mogolo wa mogadi ba ko ile a ntopa kore a ntopa so ka hwetša bile ke thothomela pele nngwe ya re ema o sepile e nngwe ya re ba tlo re bo tlo hlolang ka dula ka bohloko jwale koko ke nyaka go tseba mo
mokgekolo mmago ba dula le ma o ne le ngwetse ka lapeng o ne le ngwetse ya mafelelo yena a sanka ba molatofatša ka dilo tša boloi bana ba ba ka ba re moga tša malome ya bona o ba boditse gore le mmago lekgolo lena wa lona ga botse moga tša malome ke yena a lošang kgoro ye ee ke yena a re yago mpherefero mare bjalo monno a gago ga mmone ande nna ga ke kgone mo lebanya ka gore be ke rata mola bana ba ba ithula ka šetseng ya rela ba botse malome ya bona jale ba tšhaba go e bolela le taba ya gore wena wa loya e tlile ka mogadi wago tlile ka ena mogadi bo buile o tlile ka taba gore wena wa loya gore a re wena o rutile ke mang ke mokgekolo mmang ee mola ba re nna ke mo gamile bjale ke makala gore ke mo rutile le o nthutile go loya ka mokgo ga a šala a re noge ke kae ka mongwakong ke re humola ke e file ke wena wa bona gora gore ke rutile ke ena noga ye ba bolelang ka yona mokgekolo o robetša le kae ka ga gago o itse a tla kwa go nna motse ya gago a bereka a tsoga bošego ka re mma ke kgopela gore ba tšetšea ga o se ga botse tla mola go nna a re kgole le kgolo ka re tla mola go nna ka kgopela kgaetšetša ka kgopela go tenkadimeng mmago lena ka re motho wa bereka bona o tsoga ka tiriwa mo apela dijo o ka re wa tlhaka gomme nna ke dule penšene ke ka gae ba dumela ka motseng o dutse le nna beke tše pedi fela mara a bajo a swere ke vale mokgotlana nako ba re lena le bakile noga le bakile le le ga gago le bakile le le ga gage ba re ka gaka mara ke tlo mo gamela ka ga gago a ke tsebe gore ka gore be šetse a ile ka ga gagwe ka ba sa ba botša ga ke mo iša ga gago mma gore a tla sepele lefaseng ba ne le matšetše a 4 a sa tla bolela o ne o bona gore go fulwa ka mo go a kago o bane mengwaga e mekae mokgekolo ba ne le 92 no ba godile ba godile wa re go wena o mo gamile ke yena mogadibo ee o botša bana ba ba ka re mmago lena o gamile magolo le ke ikwele yona ka yena ya le go gwene lene dinomoro tša gage mogadibo a ke natso re ka di hwetša go mang a ke tsebe nne tša abuti yago a o najo ao a ke natso le a kwana le abuti yago ke tlo fo re a kwana ka gore a se ke re no fapana mare ga a tle ka gaka wena o a ya ka ga gagwe nna ke be ke ya bjalo gone bjalo gore ba ntelefatša ka ngwana go robala ka re a se wa mathomo a robala ba re bolaile ke nna ke tse ka re a ke sae ko mofo mongwe ba ileng ba mmago ngwane ya go robala o robetse le yena ba robolaile ko wena ee ke yena mogadibo ee o bo o rata gore go riaga le jwang ka mogadibo koko taba mogadibo bo o rata gore di lokišege jwang ga ke tse re nka e dira bjang ka gore a ke re ena gone bjale ka re ga a lebantšha nna o tlo di gana di nyakago go be go bolela bona bana ba o bo o duma gore re bolele le bana ba re be re bolele le yena mogadibo le botsiše bana ba gore a re rie jwang ka gore motho o le boditše ditaba tše nna gape ke thomo o kwa ka bona ke no bona ga bana ba ka ba leruang mara ke thomile o kwa ka bana ba gore taba ba ditšeako wa tsere be ke duma eng koko ke nyaka go botsiša gore ka ge o tlile lenanegong le kgono ene pitša tše kgolo e le tše di thušago balli ba go swana le wena o bo o dumile gore tabeng ya mogadibo dipitša tše tša go thuša batho di rie eng di bitša mogadibo di bitša abuti di bitše bana bo o dumile gore rie eng koko nna ria ye wena o re kgopela go yona ye e kgonagalang gobane rena ga re rate go bona motho a bitšwa ka maina a e lego gore ga se ya mabotse ke be ke duma gore ga o ka bolela le a lego mo wene pele ee gore wa dumela gore re botse moga tša malome yago ka tše wena go boditše go tsona na ntano o mongwe ka ra malefa a mo lebelela ka mo founu tša gago di-story le ka mo ke pene le yena la mmotšiša ke bao ba babedi bao gore ba lokologa gore a founele moga tša malome ya bona mare yona e tlono ba ntwa e kgolo ntwa a e tlo re kgola koko rena re mo ntweng ke ra yena o tlono lwa le rena ke na le nneta gore ke motho o mogolo a ka se no lwa kokone aowa a gone motho o mogolo a ka no lwang go ne le ditaba tša mohuta o motho o mogolo ga a botsišwa taba e no ba gore mme go ne taba shi mokgekolo wa lla o rialo e ka ba la itse bana ene ge motho o mogolo o ka no re mmotšiša dilo tša go swana le tše a nolwa e tla ba bošaedi gobana ga gone motho a ka lwang e ile gore a ke re nyaka go kwešiša taba fa and then re nyaka go go thuša bale ka go tlile o le molli akere ene a re kgatle ke gore wena le mogadi wa go le sekela kwana aowa gape go sa kwane le mogadi wa go gore a re ga o kwane le ngwaneng a ke kwane le kgaetšedi ya ene go raya gore ka gare ga lapa la kgaetšedi ya gago o tlo palela ko go tsena ene go palela ko go tsena ka gare ga lapa la kgaetšedi ya gago o palela ko go tsena ka gare ga lapa leno
go ngwa le ngwana shule o phetha mmereko wa badimo ge badimo ba ka mo romela ka kua gare ga lapa lela o tsena jwang wena o tseba gore pelong ya gago wena le mogadi bo ga lekwane ke tle go ntla mare maloba nna ke a tlogo ba botsa gore ngwana o tlo jang thaswa ka kgwedi ya bothene mare teite ga bampotse ba rileng go wena gontse ba re mosadi o ka ngwakong o kare ba re o swere ke flu ke boletse le kgaetsedi ya ka re wene ka matlho o mmonena ka re ke mmone a re le boletse ka re re boletse ke a ya go yena ke ra bolela a re o tswile ka kua wena le mogadi bo le se la bonang ba re o swere ke flu o kare ke latlhile founu e kana alright re di so re nya ke di phone tša o mongwe wa gae fa ile gore o na le mathata a semolao mme ga o fitlhele thuso e kopanye le Mpela and Associates Attorneys ke boramolao rand go ba go feta fao se ke go ya ka mabaka le dipeelano e goletsa la Duma Steel Roof Tile ka 119 rand 90 Ola 3.6 corrugated iron sheet e le 139 rand 90 ka itee hwetša gape heavy duty door frame ka 349 rand fela re na le mohuta o moswa di-plastic tša rena mme ebile o ka reka ka mokitlana la Duma where you save and score. You're listening to MCRS 96.3 FM, your friend to rely on. Alright, motheletšo motse community radio gona fela go 96.3 FM re dutse fela metsotsong e lesome seswai fela go itšwela go area lesome 18 minutes after the hour 10 o'clock gomme a re sa sore kgakgatho ya taba fa taba ya mpopota e koto ya setutla ka gare ga lenogo la gago la pitšentše kgolo go motse community radio re na le morwa wa kokofa morwa wa koko ke gopela go no tšea sebaka se ke mo amogele ka gare ga lenogo la pitšentše gore mongaka ke a go amogela ebile ke a go dumeditša thobela le gona a re gona kgoši yaka e re ke no tšea sebaka se ke go amogele semmušo re ne le mokgekolo mmago lena ka mo wo allago ka lena le bana ba gagwe gore le molatofatša ka taba ya go tsoga bošego jwale a ke tsebe gore lena jwale ka morwa wa gagwe taba ye le tseba le go ikwešiša jwang nna ke tsebile ka tsela e papa e le gore
Mogatša malome ka ke yena ba a re fa yona polelo a mpotša yona a mpotša gore mme o na le noga e jago maloko ka šakeng e robalago mo mehlareng mo gaufi le gae ke ka mafelelong a ntse sa bolela gore e robala mo mehlareng sa bobedi koko wa ka o kile a lwala molala a fetša tlile ka gae a tla boela morago ka botswa le ga e le gore ba kile mme wa ka o mogane a tswa motho a ba botsa gore koko bola ile ke mme o mogamele ka ga bona phofolo e ba ntse ba e berekiša e tswelela le koko ya matla ba mme a re e go taba jwang ka re ke rutile ko ke mantso e le gore ba ra fa ona ge ba lefa mantso a ba re ka nako ye koko a bona noga e motlaba mme a re e go tlaba jwang ka baka la gore o wa e tseba ke rutile kwena lotse ke mang o mongwe o a bego a ne le bona o e leng gore o kwele poledišano ya bona ke a utlwa ko mogolo o re o be a le gona o kwele poledišano ya bona o ya wa rra lena jwale ka bana ba mokgekolo le a kwana le bo malome ya lena nna ke fetse ke decide gore ke boela morago o le ska la tlhole sa kwana le bona ane ke go ja gore nna le nna ke gagatho ke a boa ke a go malome e le gore mme wa ka o ba hwetša polela gore a hwetša lebaka la gore a re ile go malome mogatša wa mme o ka re sego ka ene ka ge a kwele taba ja gore ba roa loya ntle le taba ya gore le botša ke bo mogatša malome jwalo lena ke eng se le ileng mohlomongwe sa le gakantšha ge le nobe le gola kapa le phela gona ka mogae ka mma lena sa go raka nna gone ntshwengile ka yone tswela go wena ko mo go ileng wa tlalo taba ya go kile re ke robetse ka bona sefatlhego sa mme ya mare sefatlhego ke ena mare mmele a swaga o ya ke ntho e dira gore ke mo lebelela ke tlele ke go kwata ke tlele ke enka o ka ja gore ke nnete ke ena gore go dira dilo tsa go sentle ka baka la gore o be o bona sefatlhego sa gagwe empa o botswa gore mmele ga se wa gagwe mme ke o bona gore a swa motswadi go motseba go motseba o ya a re kgona go bona wena jwale ka morwedi ya mokgekolo wo wena le bana benu le a kwana le a berekisana le a founelana le a ratana a re kwana re founelana a le kwane ga le founela e go swara jwang taba e ya go se kwane le bana benu ga jwale mo ke kgotšang ke bona gore tsela ya bophelo ba ka e ka tsela mang ke kgotša gore go bohlokwa gore ke batamelane le bana bešo go na le mo ba ntlhoka gontse go na le mo ke ba hloka gona mara ka kgotša gore ka re sera sene ka gare re thulana bale ka diphofolo tse kana se tša šhabele teng o ya ke nagana gore e kwagetse prof ga ke tse gore ka fao lena le putšho e le ka nyaka go re botšiša ai ke nagana gore o e beile gabotse ba thieletšeng ke ba fe maele re tle re bone gore go a kua pele re ka ba fa maele a mohuta mang wa rra wena le motswadi mmago le ya kwana re sa kwana mara ga jwale ke tse kwa ka fodile o le a kgona go dula fase la boledišana jwale ka mme le morwa a se dira se taba ya gane o ya re a leboga wa rra re no tša sebaka se re se feng batheletše nke re kweng gore na bapei ba dipitša ba tla re ge ba ekofuta ba tšhela tšejwang ka gare ga yona mohlomongwe e ka tloga e re tšwela mogola kudu ka baka la maele a bona mongaka le a re dumelela kere ke a leboga mo le ka bolela koko nto enkuša go bohloko gona bjala mola motseng ga go e ba lehu ke kwa bohloko ka gore le feta ka nna le feta ka wena jwang koko fetša bolaile ke nna kore lehule le ba mola motseng motho ga ba ka re wa ba jwa mo go rena ke khunama ke ba baletse gore modimo mo tsoše ka gore nto ngwe le ngwe no ba nna
ka di 1 tša June a ile ba re bitša tshipi ya lla ba re go ile go rakiwa matlwa ka ntle mo motseng go ne le mositsana a rekišago dihlare a sepele mo motseng ba sepele ka moka ra ya ke rena re a re sa tsebe selo re a mo tshiping ba re ka di re tswa ka di 23 ka 27 ba re ka di 21 ka di 1 tša June re tlo ba feditše ba botša ba dikota se gore batho ba sepele re ilwe mo kgorong a re fihla ka kwa ba bolela gore motho o rekiša dihlare mo ke gae ga di ba ka sa tlotlogela ke ngwana motho o rekiša dihlare mo na ba bambile ba re bolaetse bana rena ba bambile re hwetse ke bana ba re bolaetse bana ko se nna ke tsebe gore motho a bolaile go ngwana yo ke manna ke foko ba re ngwana o robetse ke re kose ke bolwetse batho ga ba letswe ka moka nne a re tloga mo re sepela ba bang ba kwa gore ba re ke nna le o mongwe ke family ya bomma gore nna nka phela go le yena a bona gore ke phela le mongwe wa family gore mo motseng o santse o tsena ba botse gore motsholetlo mokgona na a re fihla ka kwa gorong ngwana ba ka kwa ga re boeletša re boelela ngwana ka mo mošata ya botšišare ka gore gona jalo ke hwetša taba mo ke jere mmane re rile makgweng wa bajwa ke mošitše gae hwetša taba mo ba re lena le re le setšhaba le re matlwa ka ntle a sepele a le retse ke kgošina kgoši o rometše lengwalo ka mo gore matlwa ka ntle a sepele aowa lengwalo ga le gona jalo ba sepela jwa ba tshwele ka ba tshwenya rekiša dihlare and bile o hlaretšego ba re go reka malapa mabedi ga ba re bolele ka maina jalo ka gore motho ga a tswe ke batho ka moka o mongwe a re botša re gape kua re be gore le nse founa ke le ka gae ba re koene le mmangwanao ga ba re ga re fetse o bona re ntšha batswa ka ntle bao metseo e mebedi re santse re bone polane ka yona ba ra rena re ka ra wa ga go netaba re tla fo o bona bona kotse go bona polane o bonela ke community ke go goraka goba ke go tšhuma ba re koena le mmangwanago mmangwanago o sa phela ke family ya bomma ke ra gore o sa phela yena ga botse ke ngwana mmangwana ko kwaka o sa phela mmangwane ya lena o sa phela o le yena o tumile ka boloi jwale ka lena ka ge nna ke sepela a phela ka gaka ke phela ka gagago ka ga nna re etela jalo mo gausi le gona go bile lehumaloba ga go ba lehumaloba nna mokgasekolo mo tla ka gonna o tlompotse ba re ka mola mago bona o robetse se sa le moswa ke monnyane go nna ke tlile penšene pele o tlile ka morago ke bona bana ba mothwela ba hwetse ke suela ka montle le mokibela ke bona ba sa ntumediše wa mafelo le bile ga a feta kere mo go nka re lesuele le a rasa se batho ba gompheta kere ngwanaka ga e ka ba ntumedišitše ga se ka go kwa sorry o fulo ntebelela so a feta bana ba le ba bana ba ka ba le go makgweng ba le go dikolong ba bona ba re ke Facebook o ngwadile gore motho o re bolaetse mmago rena a mokgekolo a go swara kgona a se a kwa re ka se hwetse mebereko jalo ka ga ke besetse ke kwa mo bathong gore ba re ke amega mo kere jalo ba raga ke tlo bolaya ke ke mang a reng koko ge mokgekolo a go swara kgona ke ngwana wa mosadi a tlhokofetšego o ngwala mo Facebook bana ba e bona gore go ngwadile mang a ke re na re tsebe Facebook tso tša wena o swere kgona nna ke swere kgona ke lena le nnoši le swere go kgona ka motho ke swere kgona ke nnoši ke no ra gore mo ke lena le nnoši le swere kgona mo strateng sa lena ka mo go nna ke nna ke swere go kgona gore ke e amogele ke amogetša ke ga e le gore e kwala gore a ke re bjalo ba go seba ba re sa leela go bolaya ngwana mogadi bao ya fihla tsebeng tša ga batho ga ba go kwane ka moka bjalo mola ba fo bolela ka go swara kgona be ke sene taba le bona bjalo ke belaetša ke gore bjalo ba kwele gore ke kwele gore ba re ke nna ke re ke bolaile go mosading bjalo ke nteng kušla go botlhoko gore nna mohue mo le mongwe a sepela go mo lefase o tlo a bolaya ke nna na koko ka gore le dula le ne le nnoši le a kgona go titirela dilo ka moka go tshwana le go bo go apeya go suela mabala go le nngwe ke a cleaner ke re a spring cleaning ke motho go bereka di-kitchen nna ke a kolomaka ka gaka alright ke nagana gore re fe ba thieletše nako ya gore le bona ba tsene ba fe koko maele and then re tla re kgone go nabanaba ka yona
a re a leboga motheletši wa motse community radio gona fa le go 96 number 3 FM re na le koko ka fa le bana ba gagwe ga ba kwane le bo mogadi ba ge ga ba kwane taba kgolo ke gore koko o pharwa ka taba ya gore o a tsoga ebile mahu ka moka ga ona ao a hlagago mo motseng go kwala gore a hlaga a hlola ke ena MCRS mo moeng dumele MCRS re gona ra lena gona ka kapa thobela mathata mongaka ilo tseba keng go kwa moya ka wa godimo le kwa eng mo ge le tsheditše koko a bolela dilo tše a di bolelago le ka moraga gore re bolelele morwage ke eng le kwa go fa o ka mekgekolo o le theleditše šo o ka mekgekolo Thobela go tsoga ha ya tempa le kae ka moga o rra go lena ke a go kgopela ya kgoši iša mogo ya botlase Thobela theoša pelo ya gago ke thaeditše kgoši gobane a seng ke o swara ke motho aowa o loya ka ga gagwe Thobela seo fela ke diteko sebata kgone mokgekolo tama tia ke kgopela matla go lena le le bathaeletše Thobela o bitse modimo wa gago Thobela ka gobane re ka nno ra gwane gore batho ke baloi and then e le gore ga seng o swara motho sebata kgone so wena tia o rapele modimo wa gago dilo ka moka di tlo boela sekeng ke a leboga o sekwatse go inyaditse gore o sekwatse go itsele ka mokgo go sa lokago Thobela so ka kapa mšata kapa hello thobela monna refu go boima monna yo ya go boima bana ba mokgekolo a gona se ba se boneng and le se morwaga ga re ne o bone mokgekolo o bone face ya mokgekolo mara mmelo a swa mokgekolo a bona se o thoma maka go ya ka lena ga bona selo ka kapa gape ka kapa sure ge nka bona selo ka jekolo ra gore nne ntse ke bone yeo ebile e sa tle ya ipeeletsa gape ra gore ke nnete le nagana gore o bone eng ka kapa ga bona kapa nka se ka gore o bone eng ka kapa selo ge nkere gore o bone mokgekolo mohlomong a se gapila ne e tlo boeletsa ntho eo and a ba e bona gore nnete ke nnete mokgekolo o ira diana ga a bona selo ka kapa ke ka baka leo ke rego go ya ka wena ka kapa motho o tshwentse ke megopolo ya gage le ditaba tse di tswang mo bathong o ya ga gona ntho e ka kapa a e boneng kore le gona diano ka mmoitsa gore o boneng mo mothong ga e gona re ya go leboga wa rra and then batho bao ka kapa ba re nne ga ba loka bao ba tsoga mašego ba tletse lefatshe le ka moka and le ge re ka re mehlomong ba e le gore ba bona ba šupa gore ka mo next door ka mola ka kapa e go ka ba mmereko ka mola ga re tloe gore ka mola ga ba mmereko ga re tloe so batho ba ipata ka batho ka kapa le kwagetse kgoši yaka and ena o a khumana a re ne o mogadi wa ge ke moloi o kry ena ka kapa e le ena ke la diutseng o la le kolobe ka kapa a re lebogile wa rra re thabile kono go bolešana le lena bošegong ba lekgono o lebogane thank you 06485827771 06485827771 metsotso ke masomepedi šupa go ikela go iri ya lesomete ke gore 26 minutes to 11 o'clock msereso mo moedumela kakapa kunjani nkhona kunjani
Ngikhona ukhuluma nomtholozi ngesihlagwane Pastor Dlawulanga. Asiyathokoza Msholozi. Ngilotshise no-prof ngapho nomagogo ngapho. Yebo baba ninjani? Khona njani prof? Hayi sithokoza. Kakapha ngiyathoma ukulalela namhlanje mara ngiswile isihloko sakho. Ngibawa ukuthoma lapha ngithome ebantwaneni bakamagogo ne. Yeah. Ngithi umuntu babasengakakhuli abantwana bakuhle kuhle. Age is just a number ne. Umuntu ozondra umamakho nawe akakuthanda. Uma lo ubuloyi lapho bam-accuse ngabo abukho ngathana bekaloya umama loyo bekangabe abakhone bakude ngisho abantwana bakhe babelethile bekazobakhona bakude njalo manje so ayikho indaba yokuthi umama lo uyaloya. Oh yeah. Abantwana laba badinga ukukhula and then bazifundise ukuthi bangathathi nanoma yini yangaphandle bayilethe then bazokusola umama. Asithokoza kaka. No siyathokoza Pastor bekhulu ukukhulumisana nani namhlanje. 0648582771 0648582771 MCRS usemoyeni akwande kakapa Thobela le kae a re gona raleng a wa re teng hey wa izibile ke bola ke phefo ya ntshosa taba ye e ya letshosha ke mmagotse wa bolela kakapa nna ke tswa Ntwane ga e ke Ntwane yeah ka di 80s go ile go loiwa Ntwane after go loiwa go ile go shupiwa batho ba re mang wa itse ntho ya go shupa motho o re wa loya e bohloko kakapa bana ba batho ba swile yeah ba ba tshumile ba re ke ba loi ene go humanega le gore ga ba bang ba swile ba swetse lefela la mafela ba sa itse selo e bohloko ntho e wa itse e ya swabisa yena o a frame mokgekolo wa batho ba re mokgekolo ke moloi a molosanyang le bana ba gagwe o humana ile yena a dirang tsone dilo tse bjano bana ba mosadi o a ba fodisa matswalo ba boele go mme wa bona ba e ba kgopela ba khuname mo pelang ma bona ba kgopela tshwarelo se kwetse go supa motho gore ke molato ntweo o mogolo bile yeah a ntwe ba irang ga se yona yena mme o ge e le gore go gabo ba kae ba mo supa bia ba mara ba re o moloi o tlo etsa bia ai monate kakapa ga e monate gore nna re bone ile ya irega ene mo moragong gwa tla motho a re ga a fitlha re dilo tse mokete dilo tseo ga ba di ditse ba swetse lefela la mafela mokgekolo wa batho o shem ene o nna noši ke utlwa bohloko ba gore o nna noši ene bosigo ka ne go direga ntho engwe le engwe ka mo ntlong ene a se ka ba bona ke motho bo sa se ya ba gore batho ba le ba phatlaletsa ga gona wa ka go supiwa gore ke mang e bohloko kakapa e bohloko na enkutlwisa bohloko mmagotsebo mmawe a ko go dumediše ke moremi a kere ka nnete tate go reng ga botse rena re le batho baso re sa kgone go amogela lehu e kwa ge ba re mokgekolo wa 92 years o hlokofetse ba re mokgekolo o gamile ke mme go mme a be a sa dule nae ba re ba ka noga go mme ka lapeng lefe la mokgekolo yena owe e lego gore o dula le yena mogadibo mokgekolo o tsogile ya khama o a ka mo go tsogile ya khama mmage a le go mogadi wa gagwe ya kgonega ma o itse ga se tša palelwa a ba hlapiša ke nna ke re ngwetši ka se hlapiše matswala ke ga ke le kuago ga kgaetše jaka jale ba re wena o mo gamile le ba ka noga ka gona ka moo ga a ke kwa bana ba soto ba bolela ka gona mokgwa a bolela e ba re nna ke gamile mma ga botse gore gore ba nyaka gore wena o bolaile mma ba re ke mmolaile ke mo gamile ga ke re a bolela ka noga e le mo ka enoga yo
ba e bone bona ga ke tsebe gore gana ga ke mogama ga e bona ke mmojiša a mbojiša re no ge ke kae ke mmotša be re ne le mang ba le kae Ba le bona ba e kae? bone na yena mme o e bone no ga eo o na le bohlatsi ba yona o e bone ene wa tseba mama mma go tsebo ga botse go no tloga go nyakega yena mme o a boletse go taba tše re tloga re monyaka thuing ka tla re fe ye tswa go lerotseng kgodu gore yena ditaba tše ga a di bolela so ka gore mokgekolo ba re go bolaile ke moroli ya ge e le gore no ga be e le gona gore re sentse e šale ka mogare ga lapa gore re tla šala le mang ge e sa šale le yena yena a tla e supe o itse o ka re ke le huma dinampa tsa gage le mo founela a tla bolele gore yena o e bone e le mo kae re tlo ntloga re nyakana re sa nyakana le nomoro wa gage go jale ntate malefo busy o nyakana le nomoro wa gage re tloga re monyaka re nyaka go kwa kgodi e tswa go lerotseng gobane go šupa motho ka monwana o re ke moloi o tla bola ke batho wa itse ga ba fetse o molaya o tla tla o bolela bohlatsi bo o tla tla a e supa mo a e boneng teng gore o e bone mo kae ene a ke re ge e le gore mokgekolo ba molatofatša ka gore o bolaile mokgekolo wa e ba sa moswariše gobane ba ne bohlatsi ba gore o mmolaile ka nnete batho ba ga borena thobena tate moremi tabe e bohloko ke re ke tswa ntwane nna ne ga e so ke ntwane ke nyetse mo tafolko ke re di diregile ka 80s hey wa itse ke bile ke bolaya ke phefo kore ke nagana gore mokgekolo o nna noši wa itse go le morwedi o ka o motsatla a tla nna ga gago gape go ka direga ntho e nngwe le nngwe kare batho ba tlala ke pelo motho ga a tlhokofalela ke motho ba šupawe motho o a kwatana ka tla go dira bosoro ene se sengwe gape mma go tsebo bokoko aging ye ba leng mo go yona re le bana re swanetse go gopola gore re godišitšwe a re tšeng mohlala ka ge re godiša bana ba rena ngwana re lala re mo phetola bošego re mo tšhentšha dipampase re dira dilo tše ka moka ngwana a sa tsebe gore o nyakang a no nyaka metsi rena re mofa re mmona gore aowa o swere ke tala rena re mofa wa ile kgono barwedi ba koko ba palela ko go tšea koko ba dule le yena ba mo godiše go etsa le ka mokgo le yena a ba godišitšeng ka gona tate moremi o lwala bosigo o le ngwana mme wa gago a tsoga a hlatha maswiswi a nyaka motho a ka tleng a nkala fela ngwana mo gare ga bosigo ke a tsoga ke tsame ke nyaka motho a ka go nthuša ngwana o no ma go tsebo taba ye e tloga e nyaka gore baswa ba le kgono ba gopole gore ba godišitšwe go swana le ka mokgo ba godiša go bana ka gona ka nnete tate moremi o ka se re le ngwana gago ge a ka go rela re wena o a loya gopola gore le wena o ne ngwana go sa a ka go botsa mantšu ao motswadi o godiša ngwana go fihla aging ye e leng gore ngwana le yena santse a tla feleletša hlokomela mmage re swanetse go gopola gore batswadi ba rena go tlo fihla nako ya gore ka mokgola bona ba beng ba re thuša ka dipampase re sa le ba bannyane le rena re tle re ba thuše ba tla be ba fihlile seemong seo tate moremi ke re ke bolaya ke phefo mo ke leng teng mo ge ke e nagana tabeo bile ke nagana gore mmeo o nna le wane ka mo ntlong go ka direga ntho engwe le engwe ka yena ka dipolelo tse ba di bolelantse wa tseba go bolela polelo ye mma go tsebo maloba ga ebe ke botšiša koko ke kwela a re ka tšatši le lengwe go ile gwano tsena motho kore ge go tsena motho ka gagage koko ore o no thoma ka go hlaba mokgoši go bontšha gore a sane kore ga a sane tshepo ebile ga a otse ga a robale le koko o re go diagetše go maloba go tlile batho banna ba bangwe ba ba fo la mathomo go tlile motho a kokota mo lefasetere ka se ke ka bula ke thaetša lenanego le la moromogolo a ke sa thaetšela motse ke re thaetša la moromogolo ke le thaeditše le tswalela ka one ke kwa motho mo lefasetereng a ke bule ene bile a ke lebelele bone le la ka mo ntle le a tuka ke re la ka gare bokgono bona motho ka ntle mara a bona le maro a kokota a senke ke bula go after mo le hulela go ba gona mo next door go tile banna ba ba fo
ke banna ba babedi le baswana mabedi ga ba fihla mola ba hwetša ke swere metsi ka paketse ke re ko tlhapiša ngwananyana a morudi ya ko mošile mo gae ba re mofepi ya gago ile botswana ba tsena ba kokota ke re ka gare ke mosale mosegare ke ka bo past 4 ke re ka gare ke dula motwaneng ka montle ba dula ka thoko ka montle ga re tsene ka lapeng ga ba ntumediše ba fo homola jalo nna ke a ba orela ke re batho ba modimo le tlile ka ga ka lekokotile ke re ka gare ke lerele ke re tame nnana mola lena le tlile ka molapeng ba re wa mara re bona gore re ka gore founu she re laetša sepetša gabotse founu le laetša gore sepetša gabotse yang ba re e ne le inthanete she re bona tsele re e bonago ya ke re wa bona tsela she ground she ke re ground she la e bona ke re tlo ntšha ka re mo go yona ba re morago ka bošimela ka mo kae ka re bošimela ba ka mo nna bana ba ka ga ba gona mo gae ba re ya ba gwa le mo maabane a tlile bjaleng le ufantene o tšere founu wa motho ke re maabane nna bana ba ka ga ba gona mo a gone ngwana mošimela ka mo a le go gona mo gae ka mo ke be ke ne le morodi yake ya nyetše go mošate ke be ke ne le ngwana morodi yake ye ke mo fepelago ngwana o bereka Pretoria ba sepetše ka nako e tee la sepetše ka 1 yo sepetše ka 2 ene ka moga ka maabane ke ba hlalosetša maabane mo kibela a gone motho a kile go atla ka mo a lesogana ke bogo kere mo gongwe motho wa go tšea founu o tsene ka moga ka ile laetša mohlala gore go tsene motho ka mo ka ba ka founela bana ba baka kare ke founela maphodisa ga ba rebe founu mfounele le nna ka mo gausi bana ba le ba founa maphodisa ba tlile lata batho ba le ba sepetša moganyana ka a bolela le ba re ba fe founa ba fa founu ba fa founelana le re le nyakang ba ra wa mogekolo o fulo tshoga rena re mohlaleng wa founu re laetša ke founu gore re tsena ka mo re go nyaka go re fitlhile a re le nyaka go eng ba re nyaka founu a re bjale ba re ka mo wena a re e re šupa ka mo a re bjale ka gore mogekolo ga gone mošimana a dulago nae pila gone mošimana moeng a dulago ka mo ga gagwe ke gore wa bona gore mmago tsebo ba molatofatša ka bogodu ba molatofatša ka boloi wa bona gore ke dilo tše dintši o bontšha tšwele koko go bana ba gage ba swanetše go lemoga se sengwe gore bophelo ba mma go bona bokotsing ke gore mogekolo o latofatšwa ka bogodu mogekolo wa boa o latofatšwa ka boloi ene dilo tšeo ka moka ga gone wa a ile go a napa a bona thwi a mo kereya a swere dilo ka lapeng la gagwe gore bua le mogekolo ke nnete o swaregile gape ba nna gone dihlare tša go swara baloi di gona tša gore motho o mmone thwi gore aowa shu o swaregile ba le re ya mmona thwi ka moka o bona ke mang le mang gore aowa o swaregile ebile re be re motlogeleng Right. 0648582771 0648582771 MCRS mo moyeng dumela Thobela ntate ka kapa le Prof Moreni Thobela mama le tsai a re gona ra lena gona e jalo ya pupu e go tsa botlhoko too much e go tsa botlhoko ene ke nagana gore ni ge motho a kara wena a re o moloi ge o sa loyal o ka tsetlela ga batho ke nana re be mogekolo wa modimo ba seleka e ja ka tsetlela ga batho e ba ka no rene le ge batho ba rena ba re o dia so mara a twa go wa dira se batho e no dila fase it's very painful le botlhoko re bile o rejected bana ba gago ke botlhoko e go tsa botlhoko too much because le nna le bona ntse ke ka ga yona le no e go tsa botlhoko too much ka mmatswala ka a botsa monna wa ka o rena ke mo ke a moloya it's very painful e go tsa botlhoko kudu ka matla ka re ke sa go fela ke ile ka ba ka bola le Prof Moreni ke ba sendetse message ka re ke dula thef so mara ke no re ke tla ke ta mo redina ke tsore ke tla tsena jang gore le nna existing ke e ntse mo because ya ke phela ke magana o lo itse go nna go tsena ke no la ke tse a ke ne ba tsadi a ke na ntse ba motho fela so a ke tlo ke lelo mai matswale gore o rela magala wa ga go wena wa loyana
mara yena a ka ka mpotsa and ke a itshepa ntse ba e bolelang because nna a mpoleditse kore a nrate o duma gore lenanego le le go thushe kore that is why ke ile ka le sendela message neng kore ke nyaka thuso gore ke ne mathata a matira sekudu mo e leng gore sometimes e nka no dula ke alla because a ke gore ke llele o mang o seke wa tshwenyega mama ka la bobedi la beke e tlang re tsena le wena ka la bone re feleletša koko ka la bobedi re tsena le wena alright nka leboa nka fola mo moyeng nka leboa kana le re le dula kae mama ba reng le re le dula kae ke dula tref ke dula mankwene mara ga e tlo mabotone all right mama re a leboga kere ke leboile kudu ka matlo ke lebogile le botsišong ke di ke lebese thank you o ile a mo fa 50 ranta wa tša malome ao a re tša 50 ranta o reke green size ya kuku o ipšhatle tseleng e tla bele ga mma wa hwile o dikhutšitše ena ngwane a etša tšhaleteng wa ba gwane na bo ga mo fa tšhalete a tla mpotša re wa tseba gore motho ela wa geno o file e mongwe wa bana ba gago tšhelete mara a sempotse gore ke mang a re o file e mongwe wa bana ba gago tšhelete ga ke fitlha ka gae ke bolela nkedi a khurumetse padiso a inamile a re ke nna a re file nna ba mo file 50 rand gore a go pšhatlele lebotlelo tseleng a tšee lepotlela a re ke khuku a e rapediša ba re bona ba dira sewe ka tumelo ya bona jalo motho a bago a nanabo a ba bona a mokwa a tseleng ga re bolela ka ditaba tša gore batho ba reng a re gape o laoile a fa e mongwe wa bana ba gago tšhelete 50 rand ge ke fihla ka gae ke bolela o lara wa ba fele nna ka gore a ba kgolwa ka tseleng ke tswa modirong ka kwa ke dikolo ga ile ka maabane ka tshwaretša ka terata a maagišane o a go nyalwa ka mogausi a founa a re wa mphonela ka re nthuše ka pela bitša ba ka molapeng le ba nthuše o ka re ke tlo wela fase ke a dikologa a re gantse o reng o ria metlhamo ka re wena o tlotla ba re ka mosane ba re mmago o hwile o hwetse mo pateng a ke bapale a napa ba founela batla bantšea ka lapeng ga a founela o wa ngwane wa gago a morela a re ka mosane ke nagana go ya gae wa re o dirang ke phethile taelo motho o wa sepele a ra monna a gago a re gane o kgadila ka ya ka gae a re o thuša mokgekolo ga a boa morate a ke re ba sa sware ke tšeo di mosero koko ga botse dinamoro tša kgaetšedi ya ga gore ka dikry-a boammara a ke tsene gape di no tloga di nyakega goba go tlo nyakega gore koko re ye ka lapeng straight re ye go boledišana le kgaetšedi ka tabae ka lapeng la kgaetšedi ya gago la mogadi bo wa go latofatša go ka boloi wa tsena koko ga o ka kere ke tsene maloba be kere ga ke sa tsena ka gore ke lapišitše ko go bipša maloba mara bjale dilo tša badimo a di nyake tabola pakere ke a tswa maloba gore ke kwa gore ngwane o tlo ja ntha swaneng ke tlo ba botša nke le re nyakeleng difounu tša moga tša malone founu la ka nka ba e sa timelang ka bo tlo searcha mo gongka mare ke tseba ke nke re no re gannyane
community radio gona fa le go 96.3 FM mogatša malome ga sware founu re le ka go kry-a tša morwedi wa koko e le gore ga gona gae le yena ya gage e timile jwale re nagana go tšwela pele ka megala gomme e tla re ka leo le latela go letšatši ke moka a rate tshwala a raya ka kua lapeng la mogatša malome ka nama ra ile o boledišana le yena ra kwa gore na yena ge a tla be a šalla kapa ge a be a šalla a šupa mogadi wa ge ka monwana a molatofatša le ka dipolao tšeo e le go gore letšatši ne le kgono di beile bophelo bja koko kotsing mahu ka moka a fao ba dula go gona ge a hlaga go kwagala ga botse gore ke koko modiri wa ditaba tšeo MCRS mo moyeng dumela a re gona rra lena rona kgopelo ba tlhakaina a re le amogela kgaitšedi yaka nna ke kgopelo fa koko maele koko ke a go tseba re godile re goletse ka ga gago go fitlhelela le ge re tlotloga mo be re dulang gona nna taba boloi go wena re tsebe koko re thomodile kwa mara nna go tseba ka nna boloi nna sa nka ka bokwa go bolediwa go bokoko pa koko beria ke kene le ngwana koko a bolelang ka ena sekolo tšeo ka moka di bolelang a ke tsebe no ba dilo tša gone jwale tše di diragalang rena re le basadi re mo kotsing kgotse boloi bona bontši re phariwa ka jona le mo go sa kgonegeng kgaitšedi ya ka le ne mengwage mekae kapa le nako e kakang le tlogile mo nageng ye koko a dula go yona mo re tlogile ka 2001 oh ya mara no go le ke saya go ke a etela ke ga gešo mogolo taba ye ya gore koko o a tsoga o thoma go ekwa mo moyeng goba le ge o tlile gae o kgona go ekwa mo motseng e bolelwa mo motseng a ka tlo ke ekwa mara la mafelelo ge ke be ke ya gae ke kweelenyana e bolediwa gore koko ba re 1 2 3 ka ba ka utlwisa ka re nna tabe ya mohuto a re e tsebe ka koko oh ya cause re godile le bana ba gage le ena koko ke a mo tseba le bana ba gage ke a ba tseba a sa nka ka e tseba tabe gore ileleke a ko ke re thomo go ekwa gone jwale ge e ntse e tswelela ga le ge e tswelela mo rediong ka e kgotsa gore aimane o ra re tabela batho ba ntse ba re 1 2 3 1 2 3 she ya tswelela mara nna ka mmono wa ka ka tsebo ya ka a sa nka re gotse le bona le batho ba bagolo a sa nka ra ekwa tabeng jwale kgaitšedi ya ka nke o no tšea metsotswane e meraro kapa gabotse e meraro kgaitšedi ya ka nke o re o theeleditše ke ditšhaba ka mokgong kapa mašabašaba a batho nke o bolele le bana ba mokgekulo nke o bolele le setšhaba sa mo koko a dula go gona se go theeleditše go ya ka mokgwa wena o tsebago ka gona nke o bolele le bona ba go theeleditše nna ntho nka bolelang le setšhaba ka yona ke gore taba ya boloi ga e botse ka motse e tlo ba bona ge ba lebelele seemo pele gore go diragala ba se ba hlakelela ditaba tša batho ba se shoka tsona ba se ba thabisa ke ge koko a fapana le bana ba gage ka taba ya boloi ka ntho e seng gona ka ntho e seneng bohlatho moloi ga a loya ka ge moremi a boletse ntate moremi a boletse gore moloi ga a loya taelo ya gage ke setlhare then ga a sa kgonege go riagalela e ka no ba moloi maele ke a isang ka go bana ba gage ke gore ba dule fase le koko ba gopele koko tshwarelo ka mokgwa dilo di bileng ka gona ke mmago bona bile a ka se phumoge felo and a go motho a tlo ba bolokang ntle le mmago bona e fitlha ba sa phele and le bona ke bona ba tlo bolokang mmago bona ga ba dule fase ke tša malapa go a dula go a kwana
ge bona ba phara mma go bona ka boloi a na batho ba ka ntle ba tlo reng ba tlo rera gore ke nnete kane ba phara ke bana ba gage ene e kitima fast cause e thoma ke bana ba gage wa keletša le mogatša malome gore a se ka kena thata ka lapeng la mogadibo a se ka kena thata ka lapeng la mogadibo cause le ena a tsebe ka moswana e tlabe le yena gore e tlabe le mang boloi ya bo bose ke ntho e sa kgatiseng le gannyanyanyane motho a ka go phara ka boloi go thoma tšatši le o ka tsebe le boroko o tloga dula o tshoga cause batho ba bantši ba bolailwe ka taba boloi go tsile botshwaki ka gare le wena o tlo iputiša gore ba tlatla ba ntshumelela ka mo ntlong ba re ke a loya na so re le batho a re tlogeleng taba ya boloi re sene botlhatsi bja yona le bana ba gage ke ba sola mo ke ba solang gore bona nke ba itse ge ba bona dilo tse di diragalela ba seke ba o mongwe a ya kwa o mongwe a ya kwa o mongwe a ya kwa e be mmithini o felang wa ba wa ka lapeng ya ba tabe e felang ge pala ya paletse mošate ke mo ba tla bona gore ba dira jwang mara ke gore moroka o gona o tlo namono o tla bana mono kgaetšedi yaka o ba file maele a go tlala seatla nna ke nyaka go ba namola ba le ka moka le bo mogatša malome le bo malome ka moka ba le gona ke ba nyaka ka moka ba tle merupeng ka mokana ga bona ya a ke nyake gore ke ye go ba thuša o mongwe a se gona ba feletse gore o mollo mongwe a se re se gopisa gage setso mo ba gatelaneng gona ba tla gopelana ditshwarelo boloi bona a bona bohlatsi boloi ga bone bohlatsi ene bana ba motho go rela mma go bona ba re ke moloi ke molato tabewe eno ba bošaedi ke mo ke ileng ka bona gore taba ye e nyaka go lokišwa ka ge koko a be a llela re banna nkišeng radiong ba thieletše ba mphe maele ganthe o ka re o be a tseba gore lena le gona kgaitšedi le tlo kgona mo kgomotša le nna ke rialo kere koko a iše pelo fatshe a lokologe ke bana ba gage ba dule fatshe ba gopelane ditshwarelo le wena gore go ilo bana moleka ba betie moyedi ke ye ke gopelang go bona le bona bana ba isi ba theeditse ba seke ba latofatša mma go bona ka dilo tše ba sa di seleng ka dilo tše di seneng bohlatse ka gare ka mabare ba re le kgono a ba rile gore ba lole mma go bona mabare ba re le kgono a rile gore mma go bona a dula nnoši ka lapeng a mo tsošetše le dihlabi mmeleng ka baka la mabarebare ba le koko fola se se diragalelang wena se wena o no nnoši fola moyeng koko o tie ka mokgola re go tsebang ka gona o tiileng o tietseng godimo ga thapelo a go be jwana ke a leboga malome leboga maela a lena go leboga nna a re a leboga kgaitšedi yaka 06.5827771 06.5827771 mcrs mo moyeng tumela hello ntate ka kae a re gona ra lena yona le bolela le magolo khomotso ka moga moremi a ra le amogela kgaitšedi yaka ke kopa le mfitšhitše le melaetša go professor ge magolo khomotso be ke kgopela go bolela le koko ya a ntheeletše koko kgopela ra iše matsolo fase ka se ga borena re lekgodu le tshwarwa ka merwalo koko dilo di a diega mo lefaseng go bohloko go šupiwa ka menwana ba go bitša ka mabitso-bitso rena ba bangwe šetse re lobile maloko a borena ka yona tabeso so koko ke kwa bohloko kudu mo ke leng ka re le nna papa mogolo o tsamaile ka yona taba mohutong ke kgopela koko tie moyeng go tla loka mo gongwe le kgone ga ke tlile mo studiong ke lletše professor gore a nthuše mo gongwe ke gona ga ke thoma go tielela ka gore nto kgolo e be go nkuša bohloko ke ngwane wa ka lego mo go yena o dirile dilo tše mpe mare ke kwešiša gore ke mo swalela ke golofetše ka gore ke a tseba gore ga se ka mmela ga le so o dirišitše ke tša bophelo tša dikwang
ke be ke foduma ga ka dula pele ga ka re motswadi ke a go rapela le kgone gona ke kwele ka gore mola se ka dira ka mokgwa a ba mpotsa re ke ga mamang ke a lafiwa be nka se tle be le go tshwarelwa go ke a kgola be nka se amogela ka gore a se ampitša ke beditše ke monga gagwe yena ba ya ke hlong ya go mpotsa fore a wa ke fo ya ka matšatši ke a mmereko o fulo makala a bona ke tsena gomme a fulo ya a sa tshepa motho a tseba gore o tshepile nna ke le motswadi jalo ke molaeditše bokgoni bja ka le gore ke mmelege ko waka ke mmotse ka mmotse ka re ngwana ka le mola o fo kgona wa re ga ba re mpolaya wa mpolaya be go sene molato ba kere ba ka se re bolaile mosadimo ba tla re bolaile mmago jalo ke kwa bohloko ka gore ba re išitše ngwana ke sebe motho ke wo gareng ga bana ba ka ba bašimanyana ke bego ke motshepile ka re ke motho a go ema ko re lelokong ga go le so go le yena go thama a sa le sekolong ke tshepile yena o itse ga ya makgweng ka re jo ke latlhegile ngwanaka ka re ko ene o fela go pelo ka mo lapeng jalo ga go hlagatše ile ka kwa ke sa kgotsofale ka re a ba sa dumele go mpona ka nnete-nete nna koko se segolo ke thapelo ya go ke thapelo morapedi koko dira dino ba gona go tlhemo a gona go jalo ngwanese le lokhuna makoko wa la rapela nto ngwe le ngwe ke tseba ke modimo awa la efa modimo ke a leboga ngwana o leboga nna okay prof Ashidi o ebile go founa le baka jarateng re mo leboga kudu magolo khomotso go founa go kgothatsa koko ke nto botse gore ge motho a le ka kua ithuta se sengwe a fela founa a leka go kgothatsa koko ka lebaka la mathata a leng mo go ona koko ba rotšie moya o iše fase tše ka mokana ga tšona di tla loka ya a re a leboga 06.5827771 06.5827771 MCRS mo moyeng dumela o tsene ba ka mafateng thobela fesrele re gona ra leng ntumedisitše bobaba ka mo thobela le bo magolo sepedi le ge ke le letabele mara ke fele ke kwa ba re kgomo re e swara ka lenaka re mo tshwara ka leleme bokoko a tseba ga ba ne molato felo ga ba ne molato felo ke ba le concern kudu mo baneng ba gage alright ba ile go tshwenya ke dipolelo tša batho ba go no bolela ba go no frame tše ba di framang ba ile ba tšwa either ba tšwa ditaelong ka ba tša eng go ba tša eng cause ke kgona go kwa koko ga re ba ile ba re a ye go reka cold drink ba ipšhatlagantšhe mo ba ipšhatlang gona e tlo re ka e fetša go pšhatlega mokgekolo a sepela o tšiša ngwane gore mokgekolo ba ipšhatlile then mokgekolo bomage ba ka e le kone koko ba re ba ile ba ipšhatla cold drink eo a ke tsebena o nthetša re o fuletše yena a tethekela taelo tša go ka yena a tekapela ditaelo a sa dira eo a mmotšago yona then tše be ba di dirang be ba di diela gore mokgekolo a sepela ke re ngwana gage o ile a re o sa go mo hlolelang o sa go mo thušetšang ga ba jwa ka gore la go ka moswana ka se le subetše jale ke kgopela gore bana ba ba thute maatla ba bone maaka cause ka la ka moswane ka mokgobe ba le beileng ka gona gore magolo tla ba sepetše a sepela le ikgonešo ena re sa bolela le ena mo radiong so go ne le maaka a e leng gore ba no a frame family tše ding di a lweša dipolelo tše ding di no lweša ke di no tlola mpherefere le mo go seng gona bagolo ka mokgwa ke mokwang ba bolela ka gona ba na le confident ga ba raragane ga ba phopholetše gore o no framiwa mokgekolo wa modimo ka lefela la mafela so ke le tswa ka ke le ke kana ke no re bana ba ba swalewe empty pride ba kgopelane le mama tshwarelo ba dule fase family ke family mogatša malome le yena ke na le shoya gore ba rekwa mo radio ba no ba avoida phone ba no se di arabe ba kwa a ba kgopelane tshwarelo bophelo bo thome fase bo tswele pele leto le sa le letelele ke dumelana le wena ke mo ke ileng ka kwa gore morwa re nna le mme a re nape re kwana ka re
e ka se kgonagale ge o šetse o tsene mmerekong o go ra gore o tlo bereka ka batho o tlo wa ga bomma go mang mola e le gore wena mama ya ene ka kwa seemo sa mokgekolo ka mokgwa a leng ka gona ka kwešiša gore no se re ka senapera se tlogala se le ka mokgwa o taba ge e le ka mokgwa e nyaka go lokišwa mma le gona jwa le gore ke sa moemela ene le nna ke ile ka no kwešiša ke mo tshepile ke morata gore o sentše ke dipolelo so be re no kgopela ba a re khunameng re kgopeleng badimo le modimo ba e lokiše ba tshwarelane go bile le twiša e tee fela ka polelo ya maaka ya go se loke ga re rapeleng re ikhunameng re ikgopeleng then le kua ga bo bona setlhabeng sa bo bona e seke ya nama ya ela kudu ya nama ya kitima kudu cause ke go tla ba le bothata mo ile le gore be bo sa tlhokagale mao nna ke mokgwa gabotse a ne molato felo a ke a tlhole mara hai mokgekolo a ne molato felo next le mo moyeng wa ka go a gana mokgekolo a ne molato next ko go kwele thui tlou le tebele o e beile ga botse o mo file maele a se lebokeng thank you a re lebogile brala ke tlou le tebele go tswa ka lefaseng la ratho ke hle re a leboga mongaka metsotso ke lesome seswai fela go e tšwela go ere ya lesomete MCRS Thobela a re gona ra lena Lucas ra le amogela wa rra ke a ekwa tabana Thobela ntemisi le profo ka fa Thobela le kae mogolwane a ba ro mongaka kwa palopo go na le mo resident re bona ma go na le go defend but the best way to attack is better to defend is to attack o bona gore molao go no fitlhelela o tlo te tshireletsa ka go berekisha go go berekisha mogekolo go no lukisa taba tse ding tša bona a kere mogekolo ena o tloga etatli ya ge e straight forward ga e teka ka mogekolo o tloga a tlile a re nna ke nyaka go ya moyeng ka lebaka la gore ke bitswa moloi ke dula ke nnoši ka gae ke ya hlaka ga ke ne boroko ke dula ke tšhogile ene ke latofatswa ka dilo tše nna ke sa di tsebego ene jwale tšeo ba di bolelago di šetše di fetela godimo ga bana baka ana bana baka jwale ba swanetše go senyegela ke lenyalo ka lebaka la dilo tša maka tše nna mma go bona ke latofatswa go ka tšona na ebile ke sa di tsebe ana banna modimo ga go file bophelo o bo o re 92 years gona lehu leo la mokgekolo banna go reng re sa le amogele a re amogela gore ka nako ya gore motho o godile o sentse gore a šuthelele ba bangwe ba tla beneficing sa gage bothata ba rena batho ba so ga re a re amogele lehu re palla go go amogela lehu ge lehu le tlile ka ba mogalabe wa go ba le 122 years re o bolailwe a re lebelele from go morago e thoma ba re ne go sepedišwa matswantle re thoma from go morago go sepedišwa go matswantle ge thoma e re tloga ba re ba tsena ka mo ba re šetšare ka mogolo e ba gore ka mo ke bonao ke ba le re ba tšea tšona tše di sa re tšeo mo go bona bao ga ba tla go wena ba tla bošego nna re sa ba bone ge ba feta mo go bo mogekolo ba feta ba te phetela e ba ro defenda ka bale ra di defenda ka bale mogekolo wa bodimo ga a ne molato ga a ne thata fela o ba tlile le statement sa sa kwagala ga te thatarati o e bea straight bona ka mosaeteng founu di alla ga di tshwariwe go ne bothata gona mo re lebelela straight forward taba e gona pa ke dumellana le wena a ke beso ge re lebelela wo o kgone e taba ya go gago o a e tšhabela o širetša ka o nyako o fetša lapa le
ga botse ga ka tsina mogekolo o ne matla modimo o file matla gore a te tshwarele la pele ga ka shift ena o tlo go no dira sa go se dira mo pele e no ba so makoko Thobela ma modimo go tlo go beile lefatsheng o sa tlo go beya ka nako ya ga shinkare wa sepela ga o tlo sepela and le disturbance ya community modimo o e kwele and then ebile wa spreada modimo ga bona ke thaeditše le badimo ba gago le bona ba sa tlo nna ba go thegile ga o tlo ya lefelo le morogo mo a le mo teng ba mo tšhitse le ka ntse tlhaloganyo gore at least a wele modimo gago a go dire se e seng sona Thobela ka kapa warra a ke na mantswe a mantši mogoleso ya nkgwatha ke nna ke kgwathega mara e nkotla tshedi a last degree a re a leboga maile a lena hle ke tsoke ka mo ntwane ka mo bile a direga mo commission ya rena mme o la bota fo kopana bile ntse ke mothaeditše a re a leboga warra it happened 1986 I was there thank you re a leboga ke le leboga ke ra thank you 0655827771 0655827771 MCRS hello Thobela age re teng ke le tamisa ka mo gaso le bontate moreni Thobela le yena nneo wa modimo ke a le dumela ngwaneng ke re ai tabe jwale kae yona e botlhoko ge batho ba ka no bolelela selo o sa se dira o botlhoko ka nnete nna ke gopola ka nna jwale ena tabe e botlhoko thata ba dirile gore le bana ba gae ba motse ba mmone o kare ke nnete go jwao nna le nna ile ya ntirafalla gona mo ke leng teng moagišana ka tlhokofala a tlhokofetse ba re ke nna ke mmolaileng ba re ke mmolaile kang ba re sele ka omana le ena morago ga moo o tlhokofetse ene e seng ke omana le ena aga ka poloko wa mokekolo ke ile ka swaba mara modimo a nthuša ka seke ka tseba before lehu la motho o letla ke kry-a gore ka lehu le ke sa tsebe gore go thwe ke nna ke mmolaile be ke no ba ka gore ke moagišane ke no bereka ka mokgwa ke go tlwaelegileng gore ke no šupiwa nna mme ke sa tsebe selo lehu le la labe la feta ka leboa modimo kare enkebe ke ile ka tseba beng ka telefome ba tlo re lemone ke nnete o e dirile ba re mme o mong le ena wa moagišane ke bahadikane leo le ena ba mpharile ka yona tabeo ena a kwata ebile a re tswele ka ntle ro nyakišiša tabeo ka re bona mo mosadi ya modimo nna faso o na le maoto nna ebile a entsene seno modimo ke ena a tsebang gore nna ga gona se ke se dirile ebile le o tshwenya ke tshwenya yago bona ba tla no tshwenya ge ba mpona mara nna ke tshwenye ke selo ka gore ke a itsura ona ntse ke e dirile jwale nneo go botlhoko ke mo utlwela botlhoko ka gore gone jale ba mo bušitše gore ba dirile gore bana ba gae ba mo fetogele diralwale ba bone o kare mokekolo ke tshira mo go bona ena e botlhoko ka tabeo mara yena a se ka kuka pelo a gae thata modimo ke ena a tlo mo lefeletsang and then a se ka ba iša kgole thata selo lena le tlo mo lokišetša le tlo boledišana ka ena tabe le tlo e lokiša a se ka tshwenyega thata a tlhoa kukile mafatlha go botlhoko ka baka la gore o dula nnoši montetšhiwa gore motlhomong botšiwa ka nna ba tabalala ba ntira le nna ke dula ke nnoši mare nna a senke ntshwenya jale ke re mme wena bušetša pelo ga o fase bontate moremi ba tla o thuša le bokakapa ka moo taba gao ba tla ilokiša bana bao ba gao bao ba tla ba ba boa ba tle ba khunama mo go wena modimo ko mogolo teng ke ne le nnete le gone ba tlo tseba gore ke mmago bone awa ke a leboga ke kgale ke sa kry radio motso ke jebeke je tharo ke seteng ke sa kwese bokakapa kore pelo a ka e le botlhoko awa jale ka je buile ke mo gae ke ya ba ke nna o bile ke tsene ke a leboga le robale gabotse ka moo le mme a robale gabotse ka moo le lena ka mogatlhong ka moka ke a leboga ke lebogile mane alright motheletši wa motse community radio gona fa le go 96 number 3 fm 06558277 wa MCRS hello Thobela le kae a re gona rra lena gona a ke dumedišele koko ka moo ke dumedišele bontate moredi Thobela
bona nna kapi-kapi tšatši la mathomo ke kwa ba re mme ke moloi ke botša ke mmamalome. Sorry? Ke re tšatši la mathomo ke kwa ba mpotša ba re mme ke moloi ke botša ke mmamalome. Ya. Ke ya go no mokgopela bohlatse moe. Mmamalome a ke gore mme ke moloi o swaregile kae. Ino mpotša fela gore mme o kereilwe ka ga makhelwane mme a mo kereile a le kae a le so. Ya. Ke bohlatse boa ke re ke mme ke motswadi wa ka ge ke mo rata ba bana ba motswadi o ke kwa ba sa rate mmago bona kapi-kapi nna mme le ba ka re o hlobotse kua pateng a di sa re vivi ke motswadi wa ka ebile ka se tlogile a tšhentšha ke kene ka thoko le yena so ba le mmamalome o a sa swarego le fou nna ke re koko kgaba ikgolle go bontšha gore mmamalome ke yena a leng ka lapeng la gagwe a palelwa ke go ka dia se a nyakang go se dia ka ga gagwe yena ba ipoditse gore o nyaka go raloka ka bana ba gagwe o ba ipoditse o nyaka go raloka ka bana ba gago bona o ba nyaka go sepediša wena pele gore a ka šala tsena ka lapeng la gagwe bana ba gagwe e le diberekela tša gagwe a sa re mo ke leng gona a sa re ke a thothomela a sa re ke e seng ka motswadi wa mpelegile a mpisteng lefaseng never aowa ge ba mo kereile le nna ke mmona sile ba motswedi ba re fu ka ga mamma o ba re yantsa gore le gore ke tla tshepa ka re ke a bona mara mma ke sa mmona ebile a seng ke bona le ka setlhakana se se ntshwajana ka mogae a se fitlhile ka bekeng aowa kapi-kapi bona ke a fiša bana ba mosadi o a ba boe ba tle ba dile fase le mmago bona ge nka bile gore mokgekolo dilo tšeo wa di dira ba ka setle radio o ba ka setle ge nka bile dilo tše wa di dira ba ka setle pele ga moremi ya gana ganta ke moremi ya gana ba ka setle wa tseba ke leboga thata nna ke ya go tloga ke ya go phuruputša motse wa koko ka labone ke ya go phuruputša motse wa koko ka bonna ke tlo thwala ke ya ga koko ke ya go bereka motsola ke ya go nyaka go tseba gore ka kua go diagalang ke tlo bua mo ka labone mamalume ka botsentete morende ke nyaka o kwa o gabotse mamalume ka ba gage molomo wa go ja bogobe mamalume re tlo bua le yena wala a siwa wa tšhaba o theeditše radio se ra itšee o theeditše o kwa moya mamalume re tlo bua le yena thwi o a paka dibeke tša go botša go sa sa leke mohloka go ra gore re ka mohloka ye no mohloka ke yena taba tša diphara mokgekolo wa modimo ke taba tša gago di tseba mmoe gape ke gopola ga ke thoma kwa taba ye ke tšere beke ke sa sware ke boroko ke dula ke re ke nyaka ko topona ga ke tswa gape nka se fotswa ke sa topone ga ba etswa gore ga ba topone ke fo thaetša radio ke lebelela tv tšatši le tlo ba la hlaba mosegare ke a robala ka maabane ke lona le kare ke nyako bona gore ba tlo ntsošana ke tlo tsoga jwang ga ke ya mo boloi gape ke tshokotše a o tlo sokola bona bana ba gago a ba buse dipelo ge e le gore ba re theleditše ka moka ga bona a ba buse dipelo o motswadi wa bona o ka se ba dintse so wa tseba ke leboga professor ga ngwane a ka etša mathomo o ile ga re ko taba ja ka šedi ke nyako a ba mpotša re o mmone apere hempe jwang ka re ke go boditše ka re sepela go motho jalo re thatha le ngaka tše o le kgone ko gona wene o yago go yena a re a kere ke be ke kwa magadi ba go ga re wene o mo rekile ka tšhalete ga go ntšha ka magatlo gore wene ba go hlakiša a ka ke leboga ngwana gago wa leng ka ga ntate moredi ke mo leboga go menagabo ke mo leboga go menagabo ba mokere ba molahlela ka moo ya kgoši re a leboga mama ya ke mosediaja ke thank you 0648582771064858277 e re ke tšewa mafelelo msrs mo moeng dumela le
le ka ntse ka a re gona ra le gona o bolela le mmamalomo o le bolelang ka yena mmamalomo ka ena o modidi mogadi ba ke wa le aga ke le kgale re re le go nyakile le ntlhokile aowa phone tse le di founelang ga se tsone ke theletsa motse every day a se tša ga go founutše aowa phone ke baba ke pelo gape bjale ke nyako o utlwa le mokgalalo re theleditse bjale e le bolela le re le ntlhokile mo founung ke re papa ye ke a ifounela wa tseba le berekile kgaitšedi ya ka gore le re letšetše mogala ditaba tše di le go mo le dikwele ka moka ga tšona ka moka ga tsona go thoma mathomo nna ebile ke robetse ke tšisa ke ntatare gape theeletsa mo go bolela ma ke a theeletsa ke re aowa ke ena tale ke a utlwa gore go bolelwa ka mmamalome bjale ke re aowa gape mmamalome o bjanong ke nna e re ke dire plane gore ke founele batho ba se gore ga ka tšhaba ke gone ande ke tlo araba nto ngwe le ngwe go le ka mokgwa le mpotsišang ka gone kgaitšedi yaka wa tseba re die jwa ngwanešo wena re ne le wena stekeng wena phone number tša ga go napile ke a di tšea šidi ke a di bona di tšee ka kapomofounele ke tlo tlo re kgata e napile ebile le nako ya gore o tlo o kgone go tetlhalosa e bentše e le ye nnyane jwale ke kgopela gore ka labone napile re tlo tla le wena o phela nke o tle o te karabele godimo ga dilo tše ka moka ga tsona tše o di kwele go fa ga gone molato ga gone mo ke nang le bothata ke gona ba botse ba theeletse gore nka setšhabe ga gone selo se ke setšhabang ke te kemišeditse o araba ntho e mo lengwe go thoma mathomo o fitlhelela mafelelo labone re na le wena aowa gorogang ke tloba ke le lepile thobela go lebogang a re a leboga mme motswadi awa ebile e re ko go time professor se le ke se o boletse le nna professor o tletla go kry-a ka labone re a leboga ntho e nkgatlhang ebile prof o re o theeleditše le mogala ba gage wa tseba ke lebogile thata ke se ke be le kgale ke se duma modimo ko o mogolo koko go tla fa ke na le nneta gore ngwana o la ga a tlile ka kua gae o tlišitše poelano go leloko la gago ga a tlela go ria tše dintšhine ke leboga ge malome a theeleditše mogatša malome a theeleditše taba tša rena di tlilo kgonagala di tlilo loka di tlilo ema gabotse mokgekolo mme wa belegang wena mama ga a rate nto e riagalang ka nako ngwe o ka tšea gore o titlišitše fa gante o tliša ke mokgekolo o re lokišang taba ye bana baka ka lebaka la gore lena le nnoši le palela ko go hlola poelano nka no re ke le o monnyane so ka le hlolla poelano dilo di a loka wa tseba mogatša malome ga a tseniso ke a thaba ene ke duma gore ga e tla mo a tle le malome a se ka tla nnoši a tla te karabela a ne le malome gomme ke na le nneta gore se sengwe malome ka kapa se ya go loka koko morwago o mogolo kae o mongwe a beng a re le yena a reng wa tsoga a bala taba tša bodinoga di kae o a go bala noga ke yena yo wa mo kae yena ya le go mara o ka re ba ikwele ka moka barwedi ba gago ke ba bararo ba nyetswe ka moka ba malapeng a bona ka moka ba reng ge o dula o ne o nnoši o le mmago bona o tsofetse mo e leng gore o ka kgona go tsenela ke batho ba go tšela ditšhelete tša modende ba iphepa ka mmele wa gago koko ba be ba fetša ba go bolaya barwedi ba gago ba reng ka taba e o mogolo o ne le bana ba babedi fela ba sekolong ba dithutong Pitoreng koko bana ba gago ba reng ka taba ya ge o le mmago bona o dula o nnoši o tsofetse a ba ke tsore bona e ba swara jang nka bolela maaka go ne lo a leng kgauswa ka kgonang go kry-agala ka labone a kgauswa gona maraka sentle a diakeng ba boletse le ntate moreno o boletse gore go diregang ka kapa kgaitšedi wo a re go o latofatswa ka boloi o nyetše ka mošate ke kry-ile lentšu la go tswa ka kua gore e re ba ipolele pele se mošate ba tlo boa ba tlo re lokolola
rena re ka no tswa re shoga ya koko le meloko ya gabo kgoši ka sebele ba re o boletše gore o sa lokišana le taba ya ka kua ya bona dikgaetšedi tše di lwago ka re ga go molato ke tla fa kgoši sebaka kgoši o tla re mo a re hlokago gona o tla re bitša ke kwele lentso mosagare ba re kgoši o ile o tla bitša moremi a tla ka gae ba tla ba ilokiša semolao ke ne dinomoro tša kgoši a sebe ka napa ka mo founela ke ile ka re ke nyaka go kwa bona gore ba mpotša ba reng mare ke ne le nneta gore kgoši o re bolelang ka yena ke motho mongwe wa go tseba polelo ge re bolela so re thieleditše prof lentso la kgoši le agelwa morako mongaka ebile re tloga re tshepa kudu gore kgoši a ka se re a bona re tlhagae ya swa a se re thuše go itima re tlo berekisana le bona gabotse ka hlompho le lerato le boikokobetšo bo bo feleletšego empa ke bakgekolo prof ge ba tsofetse ba ya ntong ye nngwe ba ebitša gore ke thuding mo e leng gore re avoida gore go sasa mokgekolo a tle a tsoge a bolailwe kapa a phailwe thetho ka kgang goba a dirilwe tše e leng gore ga di nyakege ba tle ba šala ba tshola ba šupana ka menwana gore nkebe re ile ra tšeamma gore na ra dula le ena jwale ka bakgekolo ba bangwe ge ba dula le bana ba bona prof e no ba ualo ene baswa ba swanetše go tseba gore motho o a gola a ba le bana a godiša bana a boela bongwaneng motho a boela bongwaneng a nyaka hlokomelo ya bana ba gage ko gore ke go godiša gore ko go hlokomele le wena kua pele o tlo bua o ntlhokomele kore ke support-a taba gago ya thuding a ka nnete moroka wa tseba go jwale ke nyaka go no go fa metsotso nke o nnabe ka yona prof o weletše lapa le ka moka ga lona ba go theeditše ešita le batho ba mokoko a agileng gona gore o le moroka o le ngaka ya setšo o reng go bona jwalo ka moroka ka ge ke le ngaka ya setšo maele a ka šia ona ge ka gae ge o ka kwa ba re o motee wa ka gare ga lapa wa lona o duma go lokiša taba ye e tla ka kua motseng wa baroka re tlo e lokiša ka bogwari re tlo e sepediša gabotse la bona dilo di sepela gabotse baswa ke nako ya gore re hlokomeleng batswadi ba rena batswadi ba rena ba fetša ba phela boima ba tekgwerantšha le batho ba ba seng ba loka ka lebaka la rena gobane rena re tšea batswadi ba rena re ba biela kgole le rena ke bolela jwalo batswadi ba bantši ba ne kgatelelo ya menagano ba hloka go bona di-psychology ba hloka go bona di-social worker bangwe bana ba bona ke di-social worker bangwe bana ba bona ke di-psychology ka lebaka la basadi ka ge ba banyetši ba ba botša gore mmatswale wa loya bana ba palela ko go bona batswadi ba bona baswa a re lemogeng se sengwe sa gore motswadi wa gago ke motswadi wa gago a ka no ba te tlhokela o ka mmona a te kaparela ditšhila wena o le moswa o tšhepa se o swanetše go se tseba ke gore go bapala ka motswadi wa gago ke go telela modimo go tlaiša motswadi wa gago ke go tlaiša modimo go roga motswadi wa gago ke go roga modimo go nyefola motswadi wa gago ke go itima mahlatse go tšea motswadi wa gago morientwa go bapala ke go te pulela dira go seba motswadi wa gago le batho ba bangwe ba ka ntle ke go ipakela madimabe bana ba motho ba ba sa kwaneng ba nyantšeng letswele le le tee le le ba godišitšego
ba dumelang go lwa ba lwesa ke batho ke kgopela gore ba lebelele taba ye ngwanenu ge ba kare ke moloi wa palela ke go mo emela ka maoto o beya bophelo ba ngwana wa gago goba bana ba gago wena abuti goba wena emmane goba wena mmamogolo kotsing moloi ga a tsena ka gare ga lapa o tsena ka ngwana o motee wa ka gae ba ka berekiša seriti sa motswadi ba ka berekiša seriti sa sesi ba ka berekiša seriti sa abuti ba ka berekiša sa malome ba ka berekiša sa rakgadi ba ka berekiša sa mmangwana ba ya ka gore ke mang a lego wiki ene we lego gore ditaba tša gage di a kwagala ene batho ba bolela ka yena taba kgolo pharela ya taba shi re itlišitše moyeng le kgono ye re berekago ka yona ka mehla le ka matšatši ana go tlo fela neng gore ka mehla le ka matšatši ge re ya diphekolong tša meropa re ya go thuša batho go bolelwe polelo ye tee ya gore di-family ga di kwane di-family ba re mammangwaloya mara ba senke ba mmona jwalo ka dingaka baruti ba porofeta rena re ria eng ka taba ye nna ke kwele ngwana a bolela ka re nka se thwasiše ngwana a ne le sekhupi kudu godimo ga mmage ka bona e le tsela e botse ya gore ke bitše mmage a tle a tsebe mo ngwana ga gale go gona ka kwa ditaba tša bona di thoma go ba tše thata ke tšere ngwana a llela go nna a mpotša mohlako wa ka gae ka re ga ke ne taba le mohlako ke ne le taba le gore wena solanka o le mo o fihlile ka gare ga matsogo a tšhireletšo ke ya go šireletša mphe sello sa gago a mpha sona ka bitša motswadi a tla motswadi a re ke a lla ke kgopela thušo le maele ka go tseba gore radio e ne maatla ene radio e thietša ke batho ba bagolo ke Theresho mogatša malome o ba thieleditše radio mogatša malome le kgono re tlo kgona go bolela le yena ke tlo roma batho semmušo ba tlo ya ka lapeng la mogatša malome ba ya go bolela le mogatša malome ra tla ra kgona go lokiša ditaba tše di gona ka malapeng a bolena le tseba gabotse dikgaitše di ga le kwane le tseba gabotse malapeng a bomma go lena phušugile ka lebaka la go batho ba go latofatšana ka boloi lesebo go kgantšhetšana maatla go kgantšhetšana gore o mongwe o ne tšhelete o feta o mongwe ga se bohlale taba yeo ene e no se re iše felo bokoko ba rena ba sokola botate mogolo wa rena ba sokola bana le lahlile batswadi ba lena bana le bapala ka batswadi ba lena ka lebaka la go kwa bose ba basadi ba lena ba le tlong go phela ka bona nakonyana ba ba sa nyakeng selo ka bomma go bona basadi ba gešo le lahlile bomma go lena ka lebaka la go bona lethabo la banna ba ba sa nyakeng selo ka bomma go bona ge nkebe e se mme a re nna ga ke nyake ngwana nkebe o se gona o ka bola ko go rapela modimo wa pheta ditaelo wa sepela dingaka wa nyaka go bolaya mmago modimo wa gago go lebeletše seo se riago go ditaelo tšeo ka mokana ga tšona a ka se go arabe gobane ka nako yeo bo o sokola o gola o le lesea o sene meno o sa tsebe go bolela motswadi ya gago a bereka ka thata ke fela ke bolela lentšo ke re ba bangwe ba lena bana ba le tlaiša go batswadi le lebetše gore batswadi ba lena ba tswa go le kgopela ebile ba phethile ditaelo gore lena le be gona batswadi ba lena ba bolaile ke go titima dijo for 7 days ba rapela gore ba be le lesia ba rela wena le kgono wena o bapala ka bona ba peile mabuala ka tšhelete tša bona tša mafelelo ba kgopela lesea
batswadi ba tswa go rapela godimo ga dithaba ba sene poifo ya gore go ne le diphoofolo thabeng ba kgopela lena baswa le bapala ka bona a le re modimo a reng ka taba ye lena le ria go batswadi ba lena na ana mosadi wa gago o phela go le yena nakonyana o ne go le yena ngwaga o nagana gore wena o mo tshepa go feta mmago wa ile go gore go godišitše go tloga bonnyaneng na o ka morela mmago wa re wa go loya dula fase o nagane gore ngwana gago ga ka tsoga re wena mama wa loya o ka reng wena dula fase o nagane gore ge ngwaneno ga ka tsoga re wena o latofatša go batho ka boloi o wa loya o ka reng wena a re ithuteng go amogela lehu lebelelang gore lehu le le tlago ke le jwang go na le lehu la motho wa go thula ke koloi le ba boima gore re le amogele re swanetse go le nyaka re le nyakišiše go na le lehu la motho wa go ipolaya re swanetse re le nyakišiše gobane motho ga ba o no wela ke kotsi ya gore go be le se se mmotšang gore ria ntompe yena e ria go na le mahu a batho ba bagolo ba ba šetšeng ba godile ao e le go gore le ge re boloka batho ba ga borena re swanetse go ba riela tše di botse re be re tle re laetse le ditlogolo le ditlogolokhuku a re seken re a dumela go loša ke lehu ge ba re wa loya banna ngaka di gona baruti ba gona ba porofeta ba gona moporofeta ga go botša gore motho wa loya mmotšiše gore ka gore gola ke ngwana mme ga ke nyake a loya ke direng a go fe karabo a re nyake baloi mo lefaseng a re ba nyake nna a re nyake lelo tša rena di staka re nyaka go bona re tšwela pele re phela bophelo bo e leng gore re na le ditoro tše re nyakang go bona re fihla go tšona a re nyake go emiša ke baloi ngaka moremi go sasa wa bina Rathoke o tlabe a phekola re goroša ka kua ga Sebothoma re goroša ngwana wa magolonkele ngaka ka kua Rathoke ke tlabe ke sepela le ngaka Makweng le ba bang ba mangaka ao e le go gore ke bina le bona nka ria phoso ge nka se leboge setšhaba sa Motetema sa Maloba se se nthekgileng ka thata ke leboga thata kudu setšhaba le go kwešiša gore ke tlogetše koša e le gona ka tloga ke išiela ngaka Phoko a šala iswere ke leboga setšhaba go kwešiša ke leboga ba ka kua ga Bolepogo go kwešiša bo malome ka kapa ba tlile ba nthegile ka moka ke tloga ke leboga go feta go leboga ba gešo go le gausu mo le leng gona nna ke a le rata lentso le re go tswa go nna moroka ke re ke a le rata ga ke kgahle ke dintwa tša lena ga ke kgahle ke go latofatšana ka boloi ga lena